гӀалулев чиясул сахӀ бахъизе бегьулищила бакъ тӀерхьинелде? КӀалги биччачӀого, кӀал биччаялъул сахӀ тӀубараб кӀал ккун моцӀалъул бахъизе бегьула. МоцӀалъул бахъани щола. Цинги бахъизе бегьулаго моцӀалъго, бахъизе тӀалъула ахирисеб гӀидалъул сордоялъ. Бакъ тӀерхьараго тӀалъула, гӀидалъул какде радал щвезегӀан бахъизеги ккола. Дов моменталъ тӀалъаниги моцӀалъго бахъани бегьула, мустахӀикъаб бакӀалде кьезеги ккола. Доб кӀал ккун моцӀалъго, жив сапаралде инеги, дуе инеги, доб тӀалъараб моменталъ кӀал биччалеб сордоялъ вугеб бакӀалда бахъизе бихьизабулелъул, гъоб бакӀалда рикьизеги бихьизабулелъул. Додинаб момент жиндего проблема ккечӀо букӀине, цебеяхунго кӀал кквей байбихьараго моцӀор авалалдаго сахӀги бахъун, гъобги цинги я бикьун, яги бикьизе тун, вукӀине лъикӀаб буго чиясе доб гӀидалъул сордоялъ кӀал биччаялъул сахӀалъул проблема тӀаса уна гъосул, долъул захӀмалъи тӀаде кколаро. Бигьаяб буго, лъикӀабги буго, кӀал ккун моцӀалъго сахӀги бахъун паракъат вукӀине. ЗакагӀ, сад, кафарат, гьел рахъулел жал кьезе кколел хъизаназе кьезе бегьулищ, гӀумру гьабула жал рижараб росулъ чӀун гьечӀонани, ай цоги бакӀалда гӀумру гьабула ругонани? Нилъер жив вугеб бакӀалда, жив тавулеб бакӀалда бикьизе бихьизабула, закатги бихьизабула, кафаратги бихьизабула, сахӀги бихьизабула. Амма балагьанани ихтиярги буго, цоги бакӀалде бикьизеги, мустахӀикъаб бакӀалде кьезе ихтиярги букӀуна. Амма беццараб гъоб буго, нилъ ругеб бакӀалда бикьизе, мустахӀикъав чиясе кьезе, жиндирго гӀагарлъиялъув ватананиги, дуца хьихьизе кколарев чиясе кьезе. Цоясе кьуниги, лъабгоязе кьуниги, цо цадахъазе бикьун кьуниги. Гъодинаб бакӀалда мунги лъалеб, дудаги лъалеб, рикӀа-ричӀчӀаде ругеб дур гӀагарлъи, дур бечелъиги лъалеб, дур закатги лъалеб, дур кафаратги лъалеб, мунги дуде лъалеб, цоцазда хурхен бугеб чагӀазе, гьел чагӀазе кьезе бегьула росулъ гьечӀониги. Бихьизабула гьеб. Рузманалъул какил аттахӀиятуялда маъмум ккола нахъа вугев чи. РегӀани гьес рузман лъунищ балеб эб, яги къаде как лъунищ къасд гьабилеб? Рузманалъул какис салам кьун гьечӀебгӀан заманаялъ вачӀарав, тӀаде вачӀарав чияс рузман рузманлъун бухьизе ккола. Амма къаде каклъун тӀубазабизе ккола тӀаде вахъун хадуб. Рузманлъун бухьине ккола рузманалда хадуб успеть гьавурав чияс. Къаде каклъун тӀубазабизе ккола лъица? Цо ракагӀат тӀубан щвечӀев чияс. КӀиабилеб ракагӀаталъул накабаде къулиялда успеть гьавичӀев чияс гьеб рузманлъун бухьананиги, къалъул каклъун тӀубазабизе ккола. Гьелъул къагӀида буго. Къасд абулеб жо, тӀадеги вахъун къалъул как балев вуго дун абураб жо гъосда лъанани гӀоло, гьеб балеб гъосул къасд. Бакъалдалъун какил гӀуж кин чӀезе гьабулеб? Рогьалил как кида базе гӀуж щолеб? Рогьалил какил гӀуж щола хъахӀлъи битӀараб, хъахӀлъи баккарабго. Цинги бакъ баккарабго гӀужги уна рогьалил какил. Бакъалдалъун чӀезабулеб гӀемераб хавлицин ккола гьелъул, кӀудияб жо гуро, под уровень полги битӀизабун, уровеналда цо гӀучӀги эхетизабун, гьагъаб гӀучӀалдалъун чӀезабула къалъул как, гьединго макъани как, гьединго маркӀачӀул как. Рогьалил какги маркӀачӀул какги букӀине кколеб бакъ щинкӀида бакъ тӀерхьун лъугӀидал, нилъер бер речӀчӀулеб мугӀрул борхалъиялдаса бакъ тӀерхьун ани маркӀачӀул как щола. Рогьел баккани рогьалил щола. Къалъулги макъани как бакъулалъун чӀезабула. Къо бакьулъ къалъул как чӀезе бакъалъул букӀине кколеб уровеналдаги лъун, бищун гьитӀинаб рагӀад хутӀараб бакӀалдасан дагьабниги тӀаде цӀикӀкӀине, цо лахӀзаталъ тӀаде цӀикӀкӀине лъугьанани къалъул как щола. Макъани как, гъоб гьеб къо бакьулъ букӀаралъун бугеб рагӀад, гьитӀинаб рагӀад малъичӀого. Гъоб гӀучӀалъул жинда бащадаб рагӀад щун, тӀаде цӀикӀкӀине лъугьараго макъани какги мех щола. Аллагьу акбаралда жаниб гьабулеб ниятила как бухьунеб мехалъ, къасд гьабунищила гӀолеб. Цинги ракӀалъги доб кӀалалъ гӀадин иргадал рехсезейищила кколебилан. Гьавуха как бухьине кӀоларев васасул чиясул жо батила гьаб. Гъов имам Гъазалияс гъов как бухьиналде кӀварги кьун хадуб абулеб буго, гьеб бакӀалда чи васвас толеб, чиясе гӀемерасинги ташвиш кколеб бакӀ бугила. Цинги гъолъул бищун къокъаб бигьа бичӀчӀулелъун бугеб къагӀида баян гьабун буго гъос. Гьаб как бухьунелъул гӀемераб ният халат гьабизе лъикӀаб гьечӀо. Паризаяб абичӀо гӀолареб, лъабабго жо жаниб бачанани лъугӀула доб бакӀалда. Мисалалъе, къалъул как абулеб бугони, паризаяб абизе ккола, къалъул как абизе ккола, я тӀобитӀун гӀуждасеб абизе ккола, лъугӀана гъолъул иш. Дица ният гьабуна паризаяб къалъул как базе тӀобитӀун. Аллагьу акбар. Гьав Аллагьу акбаралда жанибе автоматически ине ккола гьагъаб лъабабго жо. Парз букӀинги, къалъул букӀинги, тӀобитӀун букӀинги. Яги бецӀулеб бугони бецӀун букӀин. Дова жаниги рикӀкӀине ракӀалде кколелъун буго жо, кӀалалъ абула щай, ракӀалде бачӀине бигьалъиялъ гӀоло абулеб жо буго. Гьеб Аллагьу акбар абули, Аллагьу акбаралда жанибе бачӀине ккола гьеб къасд. Гьелда абула ният. Аллагьу акбар абизегӀан къватӀибехун дица ният гьабуна, дица абулел жал гъолда ният абуларо. Доб рекӀел ният лъугьине кӀалалъул кумек абула гъолда. Гьанже дова кӀал мисалалъе дуца адаб-хӀурмат гьавулев чи дуда рокъов тӀаде вачӀанани, рагьун нуцӀагун, мун автоматически тӀаде вахъун вахъун чӀола. Дуца щибго, дица ният гьабуна, пуланалъун вугев гьав цӀар бугев машгьурав дица уважать гьавулев чи жанив вачӀиналда хурхун, дун вахъун чӀезе дица гьевги кӀодо гьавизе абураб нилъеца абуларо. Гьагъаса гьа автоматически вахъун чӀола дов чи вихьараб моменталъ гьасда рекӀел ракӀалде бачӀуна, дуца адабги гьабулев, хӀурматги гьабулев кӀудиялъун вугев чиясе мун вахъун чӀолев вукӀин. Дов Аллагьу акбар абун как бухьулеб мехалъги, Аллагьасда цеве дун эхетулев вуго гьаб къалъул как базе, гӀужда тӀобитӀун Аллагьасе гӀоло абулеб жо автоматически бачӀине ккола, бачӀинабизе ккола. Как бухьиналда хурхун гуро, как тун къватӀехун дова мегӀер гӀалахалда вукӀагуй гъолъе тренироваться гьаризе ккола. Гьаб гьаризе лъабабго гӀамал дов Аллагьу акбаралда жаниб бачӀинабизе хӀалтӀизе ккола. Гьаниб как заманалъ нахъ бахъизе бегьулел гӀузраби щалила. Заманалъ нахъ бахъизе щиб букӀине, как щибаб какил букӀуна, авалги ахирги. Авалалда тӀобитӀаралъул кири цӀикӀкӀараб букӀуна, ахир инегӀан гӀужда барабги букӀуна гьеб. ТӀасияб как ахӀизегӀан цебе. Гьеле гӀузру щиб букӀине, дуе базе щунгутӀи букӀина, бокьараб кваналев вукӀина мун, гьалмагъалъе гьудуллъи гун вукӀина, сапаралда вукӀина, гъолда релълъарал цоги гӀилла-гӀузраби рукӀина, щиб батананиги. Тезе рес гьечӀел, гъолдаса ватӀалъизе рес гьечӀелъун гӀиллаби рукӀина. Рес бугев чияс гӀужил авалда как базе ккола, гьелъул кириги цӀикӀкӀараб букӀуна. Цинги хутӀулелъун вугев чияс жинхъа бажарухъан тӀасияб какил гӀуж бачӀинегӀан цебе как базе ккола. Гьеб гӀуждасе бараб как ккола гьеб. ГӀуж инегӀан нахъ бахъизе хӀарамабги буго. Гьаниб буха ИхӀя магӀарул мацӀ буссинабулеб бугилан рагӀанила. Кидал жодохъе цӀализе щолеб? КъватӀиб бачӀарабго щолеб батила. Мажгиталде кватӀун вачӀун вугонани. Мажгиталде кватӀун вачӀун вуго. ЖамагӀаталда цеве имамлъи гьабулев, алхӀам, аттахӀияталъулъ жагъаллъи бугев чи ватанани, щиб гьабилеб? Гьанже жамагӀаталдаса ватӀа кӀватӀун как кинила балеб? Как кин хабалеб? Бегьулареб какалда как хурхинабизе бегьулароха. Дуда лъалеб буго якъинго, цеве вугев имамасул как, алхӀам дурусаб гьечӀолъи. Дуца гъосда как бан, дур как буцӀцӀунаро. Дуца дуе гӀадинаб как балаха, гъосдаги гӀайиб гьечӀо, дудаги гӀайиб гьечӀо. Амма гӀайиб цадахъ гьазда буго. Цеве вилълъине бегьуларо какилъ жагъаллъи бугев чи. МухӀканги гьабун жиндир, лъай бугев чияс проверкаги гьабун, дур алхӀам, аттахӀият сахӀихӀаб буго, дурусаб буго, мун цеве имамлъи бегьула абурав чи гурого, каждый рядовояс имамлъи гьабизе кколаро. Жиндаго релълъаразе бегьула, гъодиналъун бугеб жамагӀаталда цеве ханлъи гьабизе бегьуларо. Судияс ришватги, взятка кьун, гъосие взяткаги кьун, живго мекъав вукӀинги лъалаго, якъинго лъалаго вукӀун, живго витӀаралъун чӀезавуни, кинаб хӀакъила гъосие бугеб? Гъосие бугеб хӀакъ дове щвечӀолъилъа гьаниб лъаларалъур хӀакъ. Кинаб хӀакъ бугин гъосие, бегьулареб жо ккола. Гьеб взятка, ришватила абулеб жо определенного гьеб буго. Жиндилъ гьечӀеб, жив мустахӀикъав гурелъун бугеб хъулухъ-иш, жо агьлулъун гьечӀелъун бугеб хъулухъ-иш жинца бахъизе кьолеб гӀарцуда абула ришватил абун. ХӀарамаб ккола гьеб. Босе досеги, кьезе гьасеги. Амма цинги гьединаб судьял абун, прокурорил абун, жакъа нилъеда лъалаха гьеб справедливый шаргӀалъ нух гурелъул гьеб. Гьеб кин бачӀина нилъеда лъала, судья гӀарац кьечӀо, гӀарац кьезе гӀоло вахъун чӀарав судьясе щиб кьелеб? Прокурорасеги щиб кьелеб, милициясеги щиб кьелеб, гӀарац гурого, гӀарац гурищ гъоза къваригӀун буго, срочно. Цинги мекъаб жо гьабизе ккеларо гьас. Цинги кигӀан кӀвани щиб кьуниги кьун, жанив инчӀогин тӀалаб гьабизе ккела. Цинги жанив кколев хӀал гьабичӀо вукӀине ккела. Жанив чи исправить гьавизе унеб бакӀ гурелъул. Жанив чи вуго цинги испортить гьавизе унеб бакӀ. Гьеб туснахъалдаса хӀинкъизе ккола, туснахъалде кколеб гӀамалдаса хӀинкъизе ккола. ЖужахӀалдаса хӀинкъизе ккола, жужахӀалде кколеб гӀамалдаса хӀинкъизе ккола. Аллагьас тавфикъ кьеги. Жаниб тахӀият базе бегьулареб мажгит букӀунищила? БукӀуна мажгитил абун, ТахӀиятил абулеб ккола, Аллагьасул рукъ вакъфу гьабуралъул мажгиталда авала. Гьениб жаниб ала тахӀият. Мажгиталъул ала, Аллагь кӀодо гьавураб какалда авала гьеб. Жанив вачӀиндал гӀодов чӀезегӀан балеб кӀиго ракагӀат. Щиб как баниги, боцӀун букӀа, бокьани бокьараб букӀа, как баялда авала. Вакъфуялъул мажгит гуреб бакӀалда эб баларо. Амма гьаб вакъфуялъул бакӀ буго яги гьечӀо, ишкалги букӀун, щакдарилги букӀун, бугищ гьечӀищали лъаларого, тахӀият базе бегьиладай, бегьилародайил абун хӀинкъизе кколеб жо гуреб. Мажгит батараб бакӀал жанив вачӀун как бай. Гьеб буго гьеб мажгиталъул хӀакъ. Бокьани тахӀият бухье дуца, бокьани бецӀун бухье, бокьани суннат бухье, бокьани зухӀа бухье, бокьани авабинал рухье. Жанив вачӀун как базе ккола лъугӀанищ. Суннатаб как балесда хадуб фариза как базе бегьунгутӀи бугищ? БегьунгутӀи гьечӀо, карагьатаб буго. Суннатаб как балев вукӀин дуда лъалел чагӀазда хадуб фариза как базе карагьатаб буго, банани бегьула, жамагӀаталъул кириги щола. Абулеб рагӀана, хварал эбел-эмен тӀаса лъугьулеб как букӀуна балеб абун, бугищ гьединаб как? Хварал эбел-эмен, адаб гьечӀого, нилъеца адаб хъатир тун, эбел-инсул адаб гьечӀого хварал эбел-эмен тӀаса лъугьуна, нилъ Аллагьасе руссиялъги, нилъеца тавбу гьабиялъги, эбел-инсуе дугӀа гьабиялъги, эбел-инсуе нилъеца бараб как-кӀалалъул кири кьеялъги, хабатӀари лъун, цинги къулгьуги цӀалун, дугӀаги гьабун, букӀине кколел шаргӀалъул адабазда нилъ чӀеялдалъун, нилъ Аллагьасе руссиналдалъун Аллагьас тӀаса лъугьинарула гьел. Живго хӀакъикъаталда эбел ракӀалеги щун, гъозул тараб адабалдаса ракӀги бухӀун, бокьани как бе гъос, бокьани кӀал ккве гъос, бокьани дугӀа-алхӀам гьабе, бокьани цинги гъолда релълъараб цоги лъикӀаб гӀамал гьабе, Аллагьасдаги гьарула, дир хварай эбелин тӀаса лъугьинаре абун. Гьеб жо Аллагьас къабул гьабула. БахӀарай рокъой ячунеб сордоялъ балеб как букӀунищ? БукӀуна. Сордо рогьигӀан как базе ккола гьес. БахӀарай рокъой ячаниги, хӀакъикъаталда шукруялъул как ккола гъобха. Шукрул авала бахӀарай дуе щвей бигьаяб нигӀмат гурелъул. Аллагьасул нигӀмат буго, бахӀаралъги базе ккола, бищунаб цо кӀиго ракагӀат бахӀарасги базе ккола. ДугӀа-алхӀамги гьабизе ккола, кигӀан кӀванани Аллагьасе шукрулъун букӀине. Гьеб бакӀалда как базе лъикӀаб бихьизабула гьелъие как. ДугӀаги гьабизе ккола кидаго. БахӀаралде аскӀор гӀагарлъулебщинахъе дугӀа гьабизе бихьизабула. ШайтӀаналдаса цӀунеги абун, цинги нилъерго наслу хъублъи-чорохъиялдаса цӀунеги абун кидаго дугӀа гьабизе ккола, бахӀарай ракӀалде щванщинахъеги аскӀор гӀагарлъанщинахъеги. Как бай дугӀаялъулги зикру бищун кӀудияб ккола как бай. Гьаниб балугълъичӀесда хадуб балугъал чӀахӀиял чагӀаз как базе бегьулищ? Бегьула. Мумайизлъун вугесда нахъе. Мумайиз авала, жинцаго рацӀцӀалъи гьабулеб, цинги лъикӀаб квешаб жо бичӀчӀулевлъун вугев чиясда хадуб как базе бегьула, кӀудияв хирав вугониги чияс. Гьав цеве вугев, досасе алхӀамалъеги, къирааталъе, какил гӀелмуялъе цевесев вугесда нахъе нахъа вугев, гьав гьитӀинав цеве вукӀаниги бегьула. Цинги инсуца жинго васасда хадуб какалазе бегьула, кигӀанги лъикӀ рокъов, гьасасе гъов алхӀам-аттахӀияталъе лебалав вугесда нахъе. ГьитӀинав вукӀаниги, рацӀцӀалъи гьабулев чи гъов вугесда нахъе. Суждаялда ругеб мехалда хъаталги гӀункӀрукьалги щваккизе гьарунищ лъолел, яги хъатаздайищ чӀезе кколеб? Хъатал чӀвазе ккола рукь, гӀункӀрукь гӀодо лъезе гьечӀо. Руччабаз лъезе бугиланги буго. Бихьиназ гьечӀо, руччабаз бегьула лъезе. Чехьги мачӀазда чузабизе буго руччабаз цузабизе, гъово квералги дора гӀодо, жинго каранде къазе руго, гъово ракьалда лъезе бугиланги буго. Бокьани каранде къа гъолъ хьалбазде, бокьани ракьалда гӀодо цуй, чӀужугӀаданалъ гъодин данде къазе бихьизабула. Бихьиназ гьечӀо. Бихьинал гьарзаго, гӀатӀирго, рахӀатго рукӀине ккола, бичӀчӀизабун. Каке алхӀам цӀалулеб мехалъ кӀиябго килищ рикьизе гьарунищ лъолел яги цоцазда цузе гьарунищ? АлхӀам цӀалулеб мехалъ килщал кир рикьулел? Каранда лъураб мехалъ кверал, гьаб бакӀалдаса гьаб квегӀаб квералъул рищиги ккун, гьаниб тӀад хутӀула кӀиго килищ, хутӀарал гьаниб данде рачуна. Гьеб батила гьез абулеб жо. 14 соналде вахунав вугев васас как ахӀизе бегьулищ? Как ахӀизе щай бегьулареб? Как ахӀизе ккола гьес, къамат гьабизе ккола, как базе ккола, эбги жамагӀатги гьабун мухӀканго. ГьитӀинав вукӀа, кӀудияв вукӀа чияс как ахӀизе буго, къамат гьабизеги буго. Руччабаз как ахӀизе бихьизабуларо, къамат гьабизе бихьизабула, эбги рагӀизабичӀого жодого рагӀизабун. Гьанже нижер цо росулъ кӀиго жамагӀат буго. КӀиязго батӀа-батӀа рузманги бала. Бегьуларищ иргаялда цо рузмана Миякьо мажгиталъуб, эзул имамасда хадуб, цинги иргаялда хадусеб рузмана ЦӀолбокьарибалъа мажгиталъуб базе? Гьениб исламалда данде ккунгутӀи бугищ? Гьадинаб маниги щиб нужее, нужее гьедин бокьун бугеб мехалъ. Гьедин гуро балиги гьечӀеб мехалъ. КӀиябго росдал цӀарги батӀияб буго, цоцазда цун ругонаниги, гьанже росабиги цун руго, шагьаралги цун руго, мажгиталги гӀемерлъун руго, рузманги бачӀун тоге, къол щуре как бачӀун тоге, доре ани хьвадизе ккелареб батӀаго, жамагӀаталде рачӀа нуж, нуж жамагӀаталде. Ани рачӀунел нуж доре ккей рачӀунел. Цоги, масбукъ щив чила кколев, гьесул хӀукмаби гӀатӀидго жаваб кьейила. Масбукъилавул чи ккола, какде имамасда хадуб кватӀун вачӀарав чи. КватӀун вачӀарав чи масбукъасе гӀорхъи буго, гьоркьохъев чияс алхӀам цӀализе гӀураб къадар имамасда хадуб как бухьизе кватӀарав чи. Средний цӀалиялъ алхӀам цӀализе гӀураб заман жинде имамасда хадув вахъун чӀезе щвечӀев чиясда абула масбукъ. Гьев чиясул ихтияр букӀуна, цинги дов алхӀам щвараб бакӀалдаги тун имамасда хадув накабатӀи къулизе. Досул дов цӀаличӀо хутӀараб алхӀам бацӀцӀуна гъо имамас. Гьединго гьесул ихтияр буго, дов алхӀам цӀалун вахъинегӀанги чӀун, накатӀи успевать гьавичӀонаниги, игӀтидалалде тӀаде вахъараб успевать гьавулев вугони, алхӀам рагӀалде щвезабизеги ихтияр букӀун гьесул. Имам Гъазалияс гьеб тӀасаб щолеб буго гьедин. НакатӀи успевать гьавичӀониги, алхӀам цӀалун вахъине гьабе, цинги игӀтидалалда нахъ гӀунтӀараса нахъе. Нусалда квер хъвани, каке чури биххулищила? Яги дурцас хъвани, якьадалъул биххулищила? Биххуларо. Нусги гьасе кидаго хӀарам йикӀуна, васас нахъе чананиги гьасе чине бегьуларо, абадияб хӀармият буго, лъугӀилда квер хъвазе каке чуриги биххуларо, ясалъул бакӀалда йикӀуна. Гьасе цинги якьадги йикӀуна, ватӀалъи гьечӀо. Дурцасе якьадги йикӀуна, гьейго эбел, эбелалъул хӀукмуялда ячине дойги бегьуларо, яс йичананиги. Ясги йичан, ясалъул эбел тушман кканиги досе эбел йикӀуна хвезегӀан. Каке чури биххуларо. Как балагун магӀу тӀинкӀани как холищ? Цониги чадиралъа как букӀун магӀу тӀинкӀанани. ТӀинкӀичӀони хвезе бегьула, тӀинкӀани холаро. МагӀуца чвахтила базе кколеб жо как. Аллагьасасанги хӀинкъун, цинги какил магӀнаги бичӀчӀун, цебе цинги нахъа малакуматги чӀезавун, цебе сиратги чӀезавун, кӀиябго рахъалда алжан-жужахӀги чӀезабун, Аллагьасаса хӀинкъун магӀица чвахилаго вализе бихьизабула как, как холаро. Гьанже цебесеб аттахӀияту цӀаличӀого тӀаде ворхун унев вукӀарав чи, ракӀалдеги щун гӀодов чӀани, аттахӀиятуги цӀалани, какда хадув сагьвилъиялъ сужда гьабизе кколищ? Кколаро, тӀаде ворхиялъ букӀуна гӀорхъи аттахӀияту, авал аттахӀияту ккола суннатаб жо. АбгӀазалдасан жо ккола гъоб. Жиб танани как холареб, рукну гуро гъоб. Гъоб авал аттахӀиятуги тун тӀаде ворхулеб мехалъ, къиямалде вахъун чӀеялде гӀагарлъанани гӀодов чӀезе бегьуларо. Суннатаб жоялъ гӀодов чӀезе бегьуларо, къиям вахъун чӀей жинде лъугьарас нахъе. Вахъун витӀун вахъун чӀечӀеса нахъе. НакабатӀе къулулеб бакӀалде щварав чи тӀадвуссун гӀодове аттахӀият цӀализе ине бегьула, сужда гьабизеги гьечӀо дагу. Сужда гьаби кӀудияб как холеб жо гурелъул, сужда гьаби буго сагьвилъиялъул ишкал ккараб бакӀалда. Гъодинаб сужда гьабизе ккелищ, ккеларищ абун. ГьабичӀо тезе бегьулареб жо гуро, как холеб жо гурелъул. Гьабизе гъодин, къиямалде гӀагар тӀаде вахъулеги вукӀун гьечӀин, сагьвилъиялъул сужда гьабизе бихьизабула гьениб. Гъодинго магьдиналъулги бихьизабула. Магьдинаги абгӀазазул жо буго, суннатаб жо. Дов гӀодее къулун, гъвегӀана суждаялда нодо цучӀчӀигӀан мехалда, ракӀалде щвана вахъун гучӀо магьдина цӀалула. Гьоцинги суждаги гьабизе бихьизабула. Гьанже сагьвилъиялъул сужда гьабизе кколеб бакӀал рицани бокьила. Гьанже гьеб сагьвилъиялъул сужда гьабизе кколеб бакӀ буго какил рукну гуреб абгӀазал тиялалъун, чӀахӀиял суннатал тиялалъун, магьдина таниги, магьдиналъе вахъун чӀей таниги, магьдиналъул цо час тананиги, авала аттахӀият таниги, аттахӀияталъул цо час тананиги, аттахӀият гӀодов чӀей тананиги. Гьединаб бакӀал буго, нусу балагье. Гьанже гьитӀинаб лъимералъул гӀавраталда эбелалъул квер хъвани каке чури биххулищ? Биххула. Инсан абулеб жоялъул гӀавраталда жаниса квер хъванани, жиндирго хъва, гьитӀинаб лъимералъул хъвай, жаниса квер. Каке чури биххула. ХӀайваналъул гӀавраталда хъван биххуларо. Жанибе гьаниги биххуларо, тӀинчӀ бахъаниги биххуларо. Инсанасул гӀавраталда. Гъосда рекӀун букӀа гӀаврат, гӀодиб бортун букӀа гӀаврат, квер хъвани, жаниса квер хъвани каке чури биххула. Дун вище абун, гӀарац кьезеги босизеги ришват кколищила? ЛъикӀ гьеб кколеб бицине нилъеда цебе, ришват кье, гъодинаб де гӀара голос кье абун. Цинги гъочо кколаха, хӀал гьаби ккола. Яги жинца чиясда зулму гьаби ккола. нечезави, хӀинкъизе гьави, уговорить гьави, убедить гьави, гьел жал рукӀине гӀарцула хурхун бегьуларо, щибго жолъи бегьуларо. Гъолда ришват абула. Голосас кье, жиндирго яхӀалдаги намусалдаги рекъаралъунги кье, кьечӀони кьечӀо довги вукӀа. ГӀарац кьезе кколаро, босулей гьечӀони кьезе кьоларо дов. Кьолел чагӀазул гуро гӀайиб, босулел чагӀазул буго гӀайиб. Босуге кьоларо. Дозе тӀокӀлъараб жо гуро дов, гӀолареб жо буго дов. Рогьалил жамагӀат какалги ран лъугӀараб мехалъ, иргаялдаса тӀадеги рахъун, гьанже цояб рахъалдасан квегӀаб, цоцазул кверал росун къабул гьабула нижеца. Гьединаб къагӀидалда цоцазул кверал роси адаб теялдаса кколищила. Гьабги, гьанже жакъа нилъер заманги лъикӀаб заман гьечӀелъул, цинги квералги росизе, дугӀаги гьабизе, саламги кьезе, жеги габуни къуратӀлъизе нилъ лъугьине лъикӀаб буго 25 нухалъ. Щайгурелъул ракӀалги квешал, жахӀдаги гӀемерал, хӀусудги гӀемерал, цинги дуниялалъул гӀарац хъулухъ сабаблъун рагъ-кьалде ине чагӀи ролъун нилъ. КигӀан кӀваниги исламалъул тӀалаб бугеб жо буго, саламги кьезе, кверги босизе, цинги хъизан-лъималги гьикъизе. Цинги жамагӀаталда, майиталда жаниб гьеб бидгӀайиланги абула гьелда. Ну, бидгӀа къабихӀа гьечӀилан абула. БидгӀа лъикӀаб бидгӀа бугила гьеб, щайгурелъул гъол шаргӀалъул тӀалаблъун бугеб жо бугила. Амма бугонани, гъодиналъун бугеб цо дагьал чагӀи гьечӀого, нилъ руха цо 10 чи рогьалил какдеги вачӀун, 10 час кверал росараб жо, гьеб бигьа жо буго. ЖамагӀат цӀун рачӀунел рукӀарани жанир. Гьанже росаха кӀолеб батани кверал. Кин росила росуларо? Росиги кколаро гъол. Жанив вачӀунелъун вугев чиясул тахӀият буго, майиталда жанив вачӀунев чи бихьизару суннат буго, жанив вачӀунелъул салаватги битӀизе, дугӀаги гьабизе, тахӀияталда кӀиго ракагӀатги базе, хутӀаразе саламги кьезе, кверал росизе гьечӀо. Жаниялъуги гьечӀо, къватӀиялъуги гьечӀо. АскӀов вугев чиясул балагьизесин гьечӀо. ЦӀехезеги гьечӀо. Нилъ гъодин жакъа нахъе ккарал чагӀи ругелъул, загӀипал чагӀи ругелъул, квералги роси. Цинги майиталда жаниб цо дагьал чагӀаз жодего гьабулеб, цинги гьикъа-бакъи ккола гъолха. Гьикъадизе гьечӀо. Дова гудикӀан кавуда гӀадин, майиталда жаниб цинги анкьалъ рихьи рихьичӀо. Анкьда гьоркьо цо рокъо чӀаран къватӀиги вахъун мажиталда жаниб гьикъадизе вачӀуна гъол. Бегьуларо. Майиталда жаниб игӀтикафалда чӀа, ниятги гьабун, гӀибадат-гӀамалалда чӀа, цогидал мешатги гьабуге. Гьанже как балел заманаялда ракӀ Аллагьасде чӀезе гьабун алхӀам цӀалулелъул, цо кинаб бугониги аяталда дов алхӀамалъулха. Гъафуллъун ккун вукӀинги лъан, алхӀам тӀадвуссун цӀализе как холищила. ЦӀализе бихьизабуларо, къавлияб рукну ккола алхӀам, аттахӀия. Дов жиндасан абулеб кӀалзул рагӀи, слово лъугьинчӀонани, заново абизе бихьизабула. Слово лъугьанани, дов мун гъафулго ккун буго абураб жоялъ дов заново цӀализе кколаро, тӀадвуссине кколаро. АлхӀам букӀине ккола, рагӀалде бачине ккола, аттахӀиятги рагӀалде бачине ккола, дулъул слово рагӀи лъугьун бугеса нахъе, калима лъугьараса нахъе. Гъафуллъун кканацинги Аллагь ракӀалде щвечӀо абун заново цӀализе жо гуро дов. Каке чурулел заманаялда тӀад ретӀарал махӀсабазда хас гьабун гьабулеб аятила дугӀа бугищилан. ХӀатӀал чурул мехалъ гьабулеб дугӀа гьабула: дир кӀиябго хӀетӀе сираталъул кьиялда битӀун чӀезабе, щолаго чӀезабе, хъущтӀизаби чаге, жужахӀалъе таризавуге абураб дугӀа букӀуна долде. Цинги шагьадат битӀизе бегьула. Мачуялда хасаб жо гьечӀо, жибго хӀатӀал чурул мехалъул дугӀа мачуял рукӀин мехалъги гьабула. Сардилъ тӀадеги рахъун ралел каказулги бокьилаан гьаниб гьезул хиралъабазул бицани. Гьел какал бегьулищила бокьарав чияс разе, ялъуни гьеб макъамалде рахарал чагӀазул жойищила. Гьаб батила гьав хасаб устарасул рагӀи рукӀунелъул тӀарикъаталъ Къуръан цӀали какалде кумалазул иш бугила абунха. Цинги сардилъ тӀаде вахъинеги лъикӀаб буго, какал разеги лъикӀаб буго, Къуръан цӀализе лъикӀаб буго. ЛъикӀалъурго бищун лъикӀаб буго нилъер унтараб бакӀалъе бихьизабураб лечение, дару. Устарас кьуралъун буго вирд, вахъун, радакьеги вахъун, какал разеги бегьула накаби унтизегӀан, цинги лъугӀараб мехалъ рабитӀаги гьабизе, вирдалги гьаризе, букӀине кколеб низамалда бачине. Гьанже заманги тӀокӀлъани, нахъе хутӀарани, жеги какал разеги бегьулареб жо гуро, Къуръан цӀализеги бегьулареб жо гуро, салат битӀизеги бегьулареб жо гуро. РахӀимагьуллагь, дов ХӀамзат устарасда гьикъун буго гӀемерал рачӀун: «Устар, гьаб бегьулищ, гьаб бегьулищ, гьаб бегьулищ?» Дос абун буго: «Гьебги бегьула, довги бегьула, гъов цояги бегьула. ЛъикӀабщинаб жо бегьула», – абун буго дос. Квешаб жо гьикъуларев цониги чи, лъикӀабщинаб жо гьикъулел рукӀунел гьаб. ЛъикӀаб жо гьабе. Къаси тӀаде вахъин гӀаласан аварагасда тӀад гьабун букӀана. Аварагас тӀад гьабураб жо гьабунгутӀи нилъ щал, гьесдаса цере ккаралищ? Къаси гьабизе ккола нормальный чагӀаз гьабулеб гӀибадат. КӀигониги сон цебеккун гьабураб хӀалтӀухъде гӀарацги кьечӀогун, лъабго чи хӀежалде ана. Гьелъул кири лъие щолеб? Дуе щоларо, дозе щваниги. Гьанже дозул кири хӀакъикъаталда гьасул налъи дозда тӀад тей. Гьасе налъу кьезе заманги щун букӀаго, кьезе ресги букӀаго ине, гьасул налъи нахъ бахъиялъул хӀарамлъи дозе тӀаса унаро. Ресги батанани, гьал кьечӀо тей, заманги щун батанани. ТӀаде жоялъе гьас тӀалаб гьабулеги букӀун. Цинги налъиги щвечӀого, тӀалаб гьабулей гьасги гьечӀо букӀун, яги кьезе ресго гьечӀоги букӀун, гьас дос витӀун хӀежалде тӀун ватани досдаги букӀине гӀайши. Кири гьасе ина, жин досда тараб доб гӀарцухъ ина гьасе кири, дос гьабулеб хӀежалъ кири гьасе ина бачӀинищ? БачӀинаро. Гьаб гӀарац нахъ бахъиялъул мунагь досие букӀина рес букӀун, амма гьасие Аллагьасул дос кьезе ресалде вахинегӀан, дов чи нахъ вахъун толев вугони, дов дуца досие налъуда кьун букӀараб жо жиб-жиб къоялъ досие цӀи-цӀидасан садакъа кьурагӀан кири букӀун гьав чиясе нахъ вахъун танани. Гьелъул кири бачӀуна дуе хӀеж гьабиялъул хутӀизегӀан. Цоги, хӀарамалда масжид базе бегьулищила, жамагӀаталъ хӀалал гьабуни? ЖамагӀаталъул бакӀалда авала хӀаримил абун. Цо хасав чи бетӀергьана гьечӀеб жамагӀаталъул росдал территориялда абула, гӀалахъ абуниги, хӀарим абунаниги, цоги жо абунаниги. Вакъфу абула хасав чияс яги жамагӀаталъ цо хасаб точкаялъ бихьизабураб жоялда. Вакъфуялда цӀалагӀан хъвазе бегьуларо. ХӀарим жамагӀат бетӀергьанав вукӀун, жамагӀаталъ жододаго гьоркьоса бокьани больница бала, бокьанани школа бала, бокьани мажгит бала, бокьани мадраса бала. ЖамагӀат гиданелъун, маслихӀат бихьараб жо гьабила жамагӀат жодорго ракьалда. Бокьани хӀукму гьабун цадахъ тӀаде вачӀарав цо дибирасе кье, бокьани будунасе кье, бищун гьоркьоде чагӀазе. ЖамагӀаталда ихтияр букӀуна жамагӀаталъ бакӀалда. Амма жамагӀаталъ хӀукмуйилан абун, цо кӀиго-лъабго чиясул жо битлъунаро. ЖамагӀат гӀахьаллъизе ккола, курси гьаризе ккола. Цоги гӀумруялде арав чияс ихӀрам бичулеб мехалъ, рас къунцӀизе кӀочон тун буго. КӀиабизеги гӀумруялде щварав гьав чияс рас къунцӀизе кӀочон тун бугила. Гьас щиб гьабизе кколеб? КӀиабизе гӀумра бухьараб мехалъ гьас расал хъвазе бегьуларо гьав гӀумра лъугӀизегӀан, гӀумра лъугӀун, тӀавафги лъугӀун, сагӀиги лъугӀун, ахиралда гьалъе къунцӀила. Гъов цебеса къунцӀичӀелъул гъос щиб гьабизе кколеб? Вот вопрос для умов связь. Хабалазде аварагас зиярат гьабизе щайила гьукъун бугеб? Зиярат гьабизе гьукъизе вукӀине кив вугев авараг, нилъее гьезие гьечӀев чи? Кив вугев нилъеда авараг ватулев? Авараг ватизе кканани, нилъее щиб батизе кколеб? Аварагасул ирсилаб гӀелму батизе ккола. Гьеб мехалъ ватула авараг. Базаралда, бича-хисиялда, къецалда ратарал чагӀи, нуж гьаниб щиб гьабулел? Аварагасул ирс бикьулев вугил пуланаб мажгиталда доре айил абураб мехалъ, рекерун руго дораги гъов базаралда гӀадин бикьулеб жо батилин ккун, гӀадан ватун гьечӀо дова. Цо гӀоде къуларал пикруялда ругел, цинги хӀузуралда ругел, игӀтикафалда ругел чи гуронани. ТӀадруссун рачӀун руго дол. Щай нахъ руссарал, дуца абулеб ирс бикьи дова батичӀилан вуго. Щибха батараб, пуланав цо хасав чи ратана игӀтикафалда, гӀибадаталда, гӀамалалда, гӀилму тӀалабалда. Гьеб буго аварагасул ирс абун буго. Жакъа нилъеца тӀалаб гьабулеб жо дуниял гуро гьечӀеб мехалда, динги нилъее къваригӀунго гьечӀеб мехалда, нилъеда аварагги аварагасул ирсги киб батизе бугеб? Зияраталде гьукъунищ ругел, зияраталде риччанищ ругел, нилъеда киса лъазе бугеб? Гьаб буго цинги кӀал бугебщинав чияс кӀал цӀун бицараб хабаралдасан нилъер цинги цо гӀиналда рагӀун, цо гӀинаса къватӀе унел харбал руго гьел. Цинги чӀаголъиги хвелги батӀе жо гуро. ЧӀаголъиги хвелги буго релълъараб жо, цохӀого мисал буго. ЧӀаго чиясухъе зияраталъ ине гьукъун вуги. Нилъеда ахӀулеб буго силату-рахӀмуги цӀуне, гьоркьоблъиги бухьенги хурхенги цӀуне, вацлъиги гьабе, цолъунги рукӀа, унтарасдеги вакке, загӀипарасдеги вакке, херав бецаздеги ракке, гьезул ургъелги бикье. Гьезие цинги хӀажатги тӀобай. Гьединан цинги силату-рахӀмуги цӀунун, херав бецазухъеги раккун, зияраталъги ун рукӀин. Чанго гӀумраялдасанги, суннатал чанго хӀежалдаса хириги бугин ахӀулеб буго нилъеда. ЧӀаго чиясухъе иналдасаги цӀикӀкӀараб хайир букӀуна хварав чиясухъе ин. Аслан жо диналъул хвел ракӀалде щвей буго, хвалдаса хӀинкъи буго. Хвелги ракӀалде щоларев, хвалдасаги хӀинкъуларев чиясасан динияб рухӀел жо бачӀунаро. Динияб рухӀел жо бачӀине ккани, Аллагьасасаги хӀинкъизе ккани, инсан хӀинкъизе ккола тӀоцебе, хвалдасан хӀинкъизе ккола, хвелги бичӀчӀизе ккола, хвелги лъазе ккола, хварав чиги ракӀалде щвезе ккола, холеб къоялъеги хӀадурлъизе ккола. Зияраталъ ине гьукъун гуро бугеб аварагас. Зияраталъ ан ахӀулеб буго чӀагоязухъеги, хваразухъеги, гӀалимазухъеги, гӀабидазухъеги, рядовой гӀадамазухъеги, жеги загӀипал унта-щокъазухъеги ан ахӀулеб буго. Дулъ цӀикӀкӀел батани, тӀокӀлъи батани, дудаса гъо нукъсанлъи бугесе щвезе, хваравги мун аравги, дудаса цӀикӀкӀел бугей, тӀокӀлъи бугей чи ватани, гъосдасан дуе щвезе букӀине. Гьеб ифада-истифадалъе гӀоло тӀалаб гьабуна. Гьеб гьукъараб гьечӀо. Хварав чи бикьизе гьан белъун гьечӀин абун вукъичӀого тӀад кватӀизе гьавизе бегьулищ? Гьанже бегьулищ абун жо букӀунаро, нилъеца гьавухъ вукӀуна хварав чи нилъер ихтияралда вугелъул. Хварав чи вуго ихтияр кколаса арав чи, нилъеца гьавухъ вукӀуна. Амма шаргӀалъ хеко вукъин абула. Хварав чи чиязе вихьизе вокьулгӀан чи вукӀунаро, гъосул кинан чӀаголъи хун букӀуна. Цинги гъораса рачӀинегӀанги, дораса рачӀинегӀанги чӀайилан абуларо. ХабатӀе зияраталъ унге абун аварагас абулел чагӀи, гьав хварав жеги хъахӀмусуралъулъги вукъарав, вухьарав, цинги чӀаголъиги хварав чиясухъе зияраталъ рачӀинегӀан щай гьачӀезавулеани? Бегьулареб батани. Бегьула. Цинги ракӀ бухӀарав чи, гъо чи махӀциналдаги хӀинкъун гьечӀонани, цинги чара гьечӀеб дуниялалъул ургъел бугеб, кӀвар бугеб гъоркь хутӀулев гьечӀонани, хваралъун бугеб хвел маслихӀаталъе гӀоло вукъи нахъ бахъизе бегьула, искъат тӀубаялъе гӀоло, кафарат тӀубаялъе гӀоло, гъосул васият цӀалиялъеги, битӀунхъизабиялъеги, гъолда релълъараб хоб бухъизеги, гъолда релълъараб цоги-цоги гьаб хвелалда хурхараб маслихӀатал. Гъосул варисаби рачӀинегӀанги, гъолгунцинги мушавара гьабизегӀанги, гъолда релълъаралъун бугеб маслихӀат, лъикӀлъи жиндилъ бугеб жоялъе гӀоло хвел букъизе кватӀизабизе бегьула, амма кколаро. КигӀан кӀвани хеко чуризе ккола, хеко мусуразе ккола, хеко жаназа как базе ккола, хеко восизе ккола, хеко вукъизе ккола, гьеб буго нахъе ругезе рахӀат. Хварасеги рахӀат, нахъе ругезеги рахӀат. Хварав чиясде тӀаде балагьун, бихьиналги гӀодун, цӀуялги гӀодун, цинги дамакъ къудун къо бухӀаралъун вугеб, тӀаде гъоркье рачӀараз вуссине гьукъараб жо бегьуларо. ЛъикӀлъиялъе гӀолон бегьула, щибаб жо рекъезабизе, маслихӀаталъе гӀолон бегьула. Гьадинал гьан белъиялъеги гӀоло, гъолда релълъараб цоги лъимал хъизан Москваласаги Россияласаги гӀебеде рачӀинегӀан чӀезавизе бегьуларо. ГьечӀо. ШаргӀияб, динияб тӀалабалъе гӀоло бегьула. Халаго бачӀараб яги къунцӀараб нахъе тараб рас бухӀизе бегьулищ? Щиб гьелда гьабизе бегьулеб? Инсанасдасан батӀалъараб рас, малъ яги лага ракьулъ букъизе бихьизабула. Гьеб суннатаб буго, гьелъул кириги букӀуна. БухӀизе батӀаго бухӀоги ахӀулеб батиларо, бухӀаниги бегьулеб батила, амма бухӀизе бихьизабуларо. Гьанже бухӀизего гӀемер рекъараб буго, бухӀичӀутун чияда кодо щвезегӀан расалги малъалги, гьанже рас-малъалда тӀад буго, цинги лъади росазул рокьикьалги гьезул, цинги разодалги гьелда релълъараб цоги-цоги гӀемер гьарулел играби гӀемер руго гьезда тӀад. Чияс жинца батӀалъаралъун бугеб момент расги, малъги, гъолда релълъараб лагаги ракьулъе ккезабе, гьеб лъикӀаб буго. Чияхъа кодо щвезе тоге, чӀужуялъухъа щвезе тоге. Вукъулеб бакӀалда лахӀтоялъуб хварав чи лъим бакун бугони, гьенив вукъизе бегьулищ? ЛъикӀаб гьечӀо, лъикӀаб бакъвараб, гъодинаб лъим баккулеб гуреб бакӀ гьечӀонани, ящикалъулъцин вукъе абула, лъелъ вукъе абун абуларо. Цолесал гьаре махо батаниги цӀула батани ящикалъ вукъе абула, яги борхатго те абула ахада гъорелъулъе бухъичӀого. Амма бегьунгутӀи гьечӀо, хӀарамаб жо гьечӀо. Гьадо кара нилъего нахъе ругел чагӀазе цо чӀаго чи гъвалъурав гӀадин рокьулъи букӀуна, рекӀе парахалъи букӀунаро. Болъихъе хьвадулел шоферзабаз абулеб буго, гьеб Иванил хӀукуматалъул бугин, бикъизе, бичизе бегьулин, бегьулищ гьеб, мунагь букӀунищ? Бикъулеб, хъамулеб жо бегьуларо. Лъил батаниги бегьуларо. Иванил батаниги бегьуларо, иманил батаниги бегьуларо. Бикъулеб жо жабго те, хъамулеб жоги жабго те, босе. КӀвараб жо босе, мунагьалде кколареб, гӀайибалдеги кколареб, хӀукуматалъул законалде кколареб къагӀидалда. БукӀине кколей документально нормально босе. Цогияс жинцаго росдае хабзалал къварилъидал жиндирго ракь вакъфу гьабуна. Гьев хвараб мехалъ эсул гӀагарлъиялъ абулеб буго, гьев хабзалалъ вукъичӀого, Доба аскӀоб бугеб жинцаго вакъфу гьабуралъув вукъиян кин гьабилеб? Бокьухъе бизе ихтияр буго. Чи хун вуго, гъосул васиятги гьечӀунани жинда чӀван къотӀу бихьизабура, гьанив вукъе, дова вукъе. Нахъе ругезул ихтияр буго варисабазул, росдал дибирасул маслихӀат бугеб хӀалалъ гьабизе. Гъос кьураб вакъфуги, шаргӀалда рекъараб вакъфу батани, гьевги битлъуна, битлъинабизеги бегьула. Рекъезабизе бегьула. Гьелъул бегьунгутӀи гьечӀо. Амма живго жинтӀаго отдельно чи жиндирго азбаралдаги жиндирго ахикьги вукъиялдаса хабзалда гъорлъ вукъизе бихьизабула. ГӀагарлъиялда аскӀоб вукъизе бихьизабула. Гьеб хабзалда сверулел рукӀинчӀого, эбел ялагьун, эмен валагьун, гӀагарлъиги цинги цевеса цо кьир араго хадур ругел чагӀазда гъол кӀочолелъул бакӀ-бакӀалда ругонани, гӀагарлъиялда аскӀоб букӀинабе абула. ЛъикӀабги буго гьеб, тӀаде зияталде унезеги рекъараб буго, бигьа буго, хваразеги лъикӀаб буго. Цинги гъов цеве хваралъун чиясда аскӀоб бакӀ, цоги хварав чиясе къварилъи гьабулей гьечӀеб мехалда, гӀагарлъиялда аскӀоб бакӀ кквезеги бегьула. Цо рекъезабизе бегьула маслихӀаталъе гӀоло. Дица цеве цӀалунелъул цӀализе лъикӀ лъалечӀода. ГӀабдулгъафурил МухӀаммадица цо данделъиялда абулеб рагӀана, дибир кинабго жо хӀалтӀулеб нилъ кколарин чи. Кинабго гьесдалъун борцунарин абун. Дибир жого абичӀогойищ вукӀинев, щиб гьес гьабун лъикӀ, гьесул хӀукъукъал щал? Росасда чӀужуялъ рес бугебщинаб жо абуларо абун битлъунаро букӀун. Битлъунеб бакӀалда, хӀасил кьолеб бакӀалда, шаргӀалдаги рекъараб, гӀакълуялдаги рекъараб жо абизеги бегьула, чӀужу йигониги бегьула, вас вугониги бегьула, яс йигониги бегьула. Дибирасаги, дибир цинги дова асабалъе вачӀарав, парашюталда вачӀарав чи гуро дибир. Нилъеда жаниса къватӀив вачӀарав чи вуго. Нилъеда жаниса гъова цеве лъурав чи вуго. Дибирасдаги абизе бегьулеб, насихӀатги абизе бегьула. Цинги вагӀзаги абизе бегьула. Кканани, цинги кколеб къагӀидалда жиндир нухда абизе бегьула, шаргӀалдаги рекъон, гӀакълуялдаги рекъон, жиндир гӀадатияб нухдасан, гӀадамазул нухдасан, маслихӀатаб нухдасан абизе бегьула. Къабул гьабулеб къагӀидалда абизе бегьула. Бегьуларо бадичӀвайги гьабизе, бегьуларо кӀалаги гьикъизе, бегьуларо рогьалги разе, бегьуларо цинги инжитги гьабизе. Гъой чӀужуялъ росасул гӀорхъадаги адаб цӀунизе кколей гӀадин, росу вугони гъос чӀужуялъ гӀорхъадаги адаб цӀунизе кколей гӀадин, дипломатия цӀунизе ккола. КӀалъаялъулъги, гьабиялъулъги. ТӀоцебе диналда рекъезе ккола, гӀакълуялда рекъезе ккола, гӀадамазул битлъанхъараб маслихӀатаб гӀадаталда рекъезе ккола. Гьадинго цинги гьавалдасан кӀалъан, цинги чӀухӀдае кӀалъан, рихьдае кӀалъан, жодорго нафсазул мурадазе гӀоло кӀалъан, яги гъолдерелъул цоги гӀиллабазе гӀоло кӀалъан, гьел бутабиги, гъибаталги, цинги гьерсалги мацӀалги ригьула. МаслихӀаталъул битлъанхъулеб нух букӀине ккола. Дибирас гӀадамазе гьавлеги букӀине ккола, гӀадамаз дибирас гьавлеги букӀине ккола. Какилъ паризаяб какилъ имамасда нахъ ругелщинав чи нахъ вилълъине ккола. Нахъа ругелщинал чагӀазда имамас рекъезабизе ккола. Нахъа рукӀуна унтаравги, щокъав хирав бецавги, кӀвашул гӀузру бугевги, вахъун чӀеялъул накабазул гӀузру бугевги. Дибирас нахъа ругел загӀипал чагӀазухъги балагьун, цинги гьоркьохъе хӀалалда, тӀадалъиялда бачине ккола какил низам. ГӀодой тӀаде къулиялги, вахъун чӀеялги, сурат цӀалиялги, СубхӀана раббиял гӀазим аъла абиялги. Заодно имамасда нахъа ругел нахъ рилълъине ккола рекъезабун, нахъа ругезда имамасги рекъезабизе ккола. Гьедин бачине ккола гьеб. КӀиго кверал цояб квер цоцазе гӀадин рачине ккола гьеб. Дун дун вуго абун эхетун жо букӀунаро. Дибирги жамагӀат буго, жамагӀатги дибир буго. Дибирасул гӀамалги жамагӀаталъул пиша буго, жамагӀаталъул пишаги дибирасул гӀамал буго. Квеш-квеш абунани, жамагӀатги дибирги гӀадин чорт буго. Цо росулъ ккараб щиб бугониги, гьеб маслихӀаталде ккезелъун, гьоркьов лъугьани, цо-цояз абулеб буго, гьеб дуда тӀадаб жо гурин, дурго вагӀзаги гьабун, жалго тейин, дуй щайин гьелин кӀалъала. Гьеб гьесда хъвалищила, гьенив кӀалъазе кколищ? Гьеб цо къоялдасан къоялъ, батла, бичӀчӀана. Амрун бил магӀруф, нагьюн гӀанил мункар абула. Яги ад-дину ан-насихӀа абула. НасихӀат абулеб ккола лъикӀлъи-малъи. ЛъикӀлъи-малъи букӀуна Аллагьасеги, аварагасеги, Къуръаналъеги, диниял церехъабазеги, жалго простой народ халкъалъеги. Лъиго букӀуна, амру-нагьюги букӀуна, насихӀатги букӀуна. БукӀине ккола. Каждый рядовичи, вихьизавун вищарав цевехъанаса гуревги, рагӀияталда гьоркьоса простой бокьарав рядовичияса тӀадаб буго гьадиса бицараб жо насихӀат гьаби, амру-нагью гьаби, лъикӀаб-квешаб бицин, лъикӀаб-квешаб аби. БатӀула мекъаб жо бихьараб мехалъ, кин аби, дуего бищун вокьулев дурго чӀужуялда гӀадин варианталги ралагьун берцинго аби, дурго васасда гӀадин аби, дурго ясалда гӀадин аби, дурго яцалда гӀадин аби, дурго эбелалда гӀадин аби, дур эбел-эмен чӀварав тушманасда гӀадин аби гуро. Гьелъ буго нилъеда хвезабун. Нилъер ракӀалъе бокьараб кӀалалъ абун, цин кӀалалъ абу абуралъул мугӀжа ракӀалъасе къабул букӀунаро жо. Нилъ руго нафсалъул бетӀергьаби, нилъ руго шайтӀабалъул рацал. Нилъеда жани шайтӀан буго бергьараб, нилъеда жани нафс буго бергьараб. Нилъ нафсалъул бетӀергьабилъун рукӀине бегьуларо, чияда гурого абун, нилъеразда чиясда берцинго абуниги къабул гьабичӀого. Нилъеда абуни гъоркье кӀанцӀун, нилъеца абун, нилъеца абизе, цинги абичӀого толареб хӀал бачӀун. Гьекъезабизе ккола. Нилъерго рукъалъ бищун вокьулев цевесев чиясда гӀадин абизе ккола бищун тӀад вугесдаги, цадахъ вугесдаги, рагӀияталда гъоркь вугесдаги. Гьеб цӀунани битлъуна гьеб. Квешезе абунани битлъине гьечӀо гьеб. Абизе тӀалъула. Битлъунарелъи лъаниги дуе зарал ккола гьечӀони абизе тӀалъулел абула. Дуца абураб жо битлъуна гьечӀонани, гьос къабул гьабизе гьечӀониги, шаргӀалъул тӀалаб бугила аби, дуе зарал ккола гьечӀонани, яги дуца абиялдалъун питна ккола гьечӀонани. Цинги дуего нафсалде зарал кканиги гӀиса-бикъунаб жо бачунгицин абилан абула. Мун гурев цоги чагӀазе питнаялдеги заралалъеги унеб гьечӀонани. Гьеб нилъеца абизе ккола. Гьеб абунгутӀиялъ буго гьаб нилъ бакӀалда ккараб. Абизе ккола. Бугелда бугеб жо абизе ккола. Цоги нилъер цевесе, нилъер чагӀазда абичӀого черазда абун, гъоб бегьуларо. Нилъерги чиги цо вукӀине ккола абиялъулъ, гьабиялъулъги. Дагъистаналъул гӀалимал абу хитӀаб буго. Киназдаго лъалеб жо буго, Болъихъ росдал ракьалда военный городок балеб букӀин. Гьеб городок балеб бугеб ракь ккола Балъхъадерил росдал хӀарим. Балъхъадерил гъоркь букӀарав имам Рамазанов МухӀаммад ХӀабибица зулмуялъ бахъун индал гьеб ракь хӀарамги гьабун кьуна изие. Ва гьенире хӀалтӀизе инзеги хӀарам гьабуна. Кьохъ росдал имамас гьенир хӀалтӀула рукӀарал гӀадамал нахъе рачун ана, хӀарамаб бугилан абун. Гьединлъидал нижее ГӀахьвахъ районалъул росабазул гӀадамазе хӀарамаб букӀинадай гьенире хӀалтӀизе ине ва гьенисан щолеб мухь, нижерго руго гьенир хӀалтӀулел гӀадамал. Гьанже цо букӀуна, валлагьи, нилъехъа битлъунеб жоха. Нилъехъ ихтияр бугеб жо. Цоги букӀуна, нилъехъ ихтиярги гьечӀеб. Нилъеца абунил абун жиндир мисалги хисулареб, гьаваласан кӀалъани гурого, ракӀ кӀал берцинлъизе кӀалъани гурого, десде гьечӀеблъи лъалеб жо. Гьеб бакӀалда гьаваласан ахӀдезе кколаро. Гъоса лъазе ккола жинца жо абизегӀан цебе, битлъине бугищ гъо, битлъине гьечӀищ гъо. Жиндир ихтияралда бугищ гъо хисизабизеги, сверизабизеги, лъикӀлъиялде бачинеги маслихӀаталде, гьечӀищ. Гьаб хӀукуматалда гъоркь руго жеги нилъ. Гьаб нилъер колхозалде ханиги, совхозалде ханиги, нилъеца бихараб жо гуро, гьаз бихараб жо буго гьаб. Нилъ гъолго, цинги гӀалхул жанаваразул командалда гъоркь руго нилъ, капурзабазул законалда гъоркь руго нилъ. Гьаб ракьги нилъер гьечӀо. БитӀун бицанани, нилъер ихтияралда гьечӀила жо ккола. Кинниги гьечӀо, гесараниги, гьебги гьезие жодое бокьухъе бана. Щибаб росдал букӀана. Росо гъанкъанщинаб росо сверухъ хӀарим букӀунелъул. Росо, росо сверухъ хӀарималда бакьулъи бачана. ГӀалахалдеги бачана, вакъфалдеги бачана, хӀарималдеги бачана, бачинчӀого рес букӀунаро, бачин нилъеда гьикъулищ бугеб гьеб гьечӀо. Болъихъ батӀалъи гьечӀо, цоги батӀалъи, КӀаратӀ батӀалъи гьечӀо. Гьаб буго районный центр. ХӀукуматалъ нилъеда гьикъичӀо гьабураб. Районный централде тӀолго районалъул чагӀи гӀахьаллъула. Болъихъ буго районный центр. Бокьухъ доре гӀахьаллъула. Доба цинги чияр чагӀиги рачӀине бокьун батичӀунани, чияр чагӀи хъулухъги бокьун батичӀунани, жодорго вакъфуги цӀунизе бокьун батани, хӀаримги цӀунизе бокьун батани, жодорго ракьи жодое хутӀизе бокьун батанани, кӀолеб букӀун батанани, районный центр доба Болъихъ гьабичӀого тезе, дова ГӀанди гьабизабизе букӀана кӀолеб букӀун батани. БукӀинчӀо гъозда кӀолеб, дозда гьикъулеги букӀинчӀо. Бокьун-бокьичӀин гьабуна доба. Гьабураб мехалъ, гьаб районный централда букӀине кколеб хӀукуматалъул закон-къанун хъулухъалда гьоркьоги, ракьалда гьоркьоги, хӀарималда гьоркьоги нилъее бокьани бокьичӀони билълъанхъула хӀукуматалъе бокьухъин. Нилъедаги гьикъуларо. Гьеб хисизабизе ихтиярги букӀунаро. Цинги гьакӀа-ракӀалалъ хабар бицани гурого. Гьеб жо нилъеда сверизе нилъее ихтияр гьечӀо гьеб. Гьадаб городокги нилъеда гьикъичӀо гьеб. Кьур-кьурун бахъана гьеб. Гьеб хӀукуматалъе бокьун, нилъеда гурхӀун цоги цо маслихӀат гьабуни гурого, данде бакӀ кьуниги, гӀарац кьуниги, гъолда релълъаралъунги цоги-цоги, гесарала чагӀазе гьабулеб гӀадинаб привилегия бигьалъаби гьаруни гуро хӀур жинцаго, нилъеда гьаризаризе гьел кӀоларо, гьезе гьебги бокьичӀонани. Гьеб нилъер ихтияралда гьечӀо гьеб. Городок гьез Шамил имам вугехалги бана, хъулбиги рана бакӀ-бакӀалда. Нилъерго чагӀи тӀамун бараро хъулби. Гьагъаб нилъер гӀурус кьотӀа бараб, къаратӀа нухда бараб хъала лъица бара, нилъер чагӀаз бараб буго. ГӀурусаз кьун мухьго. Меседил гьавун банаго, щула гьавун бана. Имамас щиб гьабураб гъозда? Щиб гьабила гъосул битлъунареб бакӀалда? Цинги Хунзахъ лъица бара доб хъала? Жакъа дова ЦӀумада лъица балеб бугеб хъала, доза гьикъунищ, доза цӀехунищ, дозе бокьунищ? Болъихъ лъица балеб бугеб? Доза цӀехолищ бугеб, гьикъулищ бугеб? Нилъго руго просто цо жо хӀали игра гьабулел, цо роль хӀалел руго тӀаруги хӀакимзабазги тӀамун, хӀукуматалда жо бикӀизе къваригӀун, хъамизе къваригӀун, бихьизабизе къваригӀун, цоги-цоги жал условия лъезе къваригӀун, цо жо хӀалел руго. ХӀакъикъат нилъер ихтияр гьечӀо. Цинги дожо бацӀцӀадаб шаргӀияб хӀалал жо долда абуларо. Гьеб гуреги абуларо, бацӀцӀадаб шаргӀияб хӀалал жо, бегьулеб жо абуларо. Бегьаниги бегьичӀониги хӀукуматалъул капурго хвараб хъулухъищ хӀалал бугеб? Гъоб хъулухъалъул гӀарацищ хӀалал бугеб? ХӀалал букӀине ккани гъоб хъулухъги хӀукуматалъул гӀарацги шаргӀалда рекъарабищ бугеб, диналда данде кколищ бугеб? Гъора хӀалтӀулел бихьинал бихьиналлъунищ ругел, руччаби руччаби гӀадинищ ругел? Жоран гьечӀищ, гӀицӀго гьечӀищ? ХӀукуматалъул цӀалудаги, хӀукуматалъул хӀалтӀудаги, хӀукуматалъул хъулухъалдаги кинаб ниж, гьеб гурищ нилъеца кваналеб, гьеб гурищ нилъеца ретӀулеб, гьеб гурищ нилъеца цинги лъималадаго школадаги малъулеб, цӀалул заведениедаги малъулеб, хӀалтӀудаги малъулеб жо щиб бугеб? Гьениса щваралда релълъараб буго гьадаса щварабги. Гьагъалда релълъараб буго добги. ЦӀикӀкӀи-микӀкӀи, цӀикӀкӀи-дагьлъи букӀуна гъорлъ, зулмуги букӀуна, зулмулъун бугониги, хаслъиги гӀамлъиги букӀуна, заралалъул дагьлъиги гӀемерлъиги букӀуна. Гьебги гьагъабго жо буго. Нужецаго нужедаго рекъезабе. Бокьилаан лъазе, Къуръан цӀалулаго, суждаялъул хӀакъалъулъ бихьизе гьабураб бакӀазда гьелъул кириялъул. Къуръан цӀалиялъул сужда, палиялда сажда абун хъвазехъан, аяталъул, суждаялъул аяталъул кӀиябго рахъалда лъабго точкаги лъун бихьизабун буго суждаялъул бакӀал. Гьеб суждаялде щваравго, сужда гьабизе суннатаб буго тӀадаб гьечӀониги. Гьелъул кириги букӀуна. Сужда гьабула какие суждаялъул ругел шартӀаздалъун, каки чурун вукӀинеги ккола. Ай, Къуръан цӀалулев чи каки чури гьечӀого цӀалулев ватаниги, сужда гьабизе ккани каки чуриялда вукӀине ккола гъов. Къилваялдеги вуссине ккола гъов. Дица ният гьабуна Къуръан цӀалиялъул сужда гьабизе, ниятги гьабун бухьинеги ккола. Гьанже гӀодов нодоги чӀван, какие абулеб жо абуниги гӀола. ТӀаде хасал жал руго абизе лъалес абулел. ЦохӀо сужда гуро гьезеги гьечӀо, цинги тӀадеги ворхун, саламги кьун лъугӀула. Какилъ ватаниги, алхӀамалда хадуб цӀалулеб сураталде аят бачӀанани суждаялъул, доб бачӀараб бакӀалдасаго доб аятги цӀалун уна какилъго суждаялдеги. Ниятги букӀуна гъосул ракӀалъула ният сужда гьабизе абун, гъоваса урхкидал добго эхетараб тӀадеги вахъун, продолжать гьабула цӀалулеб сурат. Гьеб кӀвар бугеб жо буго, гьабизе ккола. Амма сужда гьабизе рес гьечӀеб бакӀалда вугонани, каки чурун гьечӀого цӀалулеги бугелъул букӀун бугонани нагагь Къуръан, яги улицалда, къватӀкъуниялда, гӀалахалда, чорокаб бакӀалда яги гъолда релълъараб цоги суждаялде ине рес гьечӀеб бакӀалда цӀалулеб бугонани, суждаялъул бакӀалда чӀола, ункъо нухалъ абунани: «СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар». Гьединго мажгиталде вачӀун тахӀияталъул как базе бугелъул, Аллагь кӀодо гьавиялъул как. Гьеб базе рес гьечӀевги, гӀедегӀун ватаниги, цоги-цоги гӀиллаби ратаниги, мажгиталде вачӀараб мехалъ чури гьечӀев ватананиги, гьесги мажгиталде щведал абула ункъо нухалъ: «СубхӀаналлагьи валхӀамдулиллагьи ва ла илагьа иллаллагьу валлагьу акбар». Амма гьел жал абун, гьелде кӀварги кьун, элде руссун гӀоларо сужда, бихьизабухъе сужда гьабизе лъикӀаб буго, кири цӀикӀкӀарабги буго. Какиеги чурун, Къуръаналда кверги чӀван, дица лъагӀелалъ гӀаракъиги хъалиянги танин, гьедарав чияс гьав хвезавуни, хъизангун цӀар кколебищ? Гьеб кколеб батани, щиб гьабизе кколеб? Хъизаналъул махсаро гьабуге сундалъуниги. ЦӀарудалъунги, гъолда релълъараб цоги-цоги гьа, цинги къотӀи-къаялда гьоркьоб чӀужу ячунге, гьеб опасный хӀалтӀи буго. ЧӀужуялъул цӀарги ячараб къоялдаса нахъе, доб магьари лъураб дибирасухъе кьун тезе ккола, нахъе лъезе къваригӀелал досухъ ине ккола цӀар тӀамизе. ЦӀараде ваккуги лъикӀаб жо гьечӀо. Жибго гьадинан Къуръаналда кверги чӀван гьабураб гьа, гьабураб къотӀи, хӀакъикъаталда гъосе бокьун бугелъул, жиндирго нафсалъул хӀалихьалъиги лъан, жиндирго бажари гьечӀолъиги лъан, цинги гӀазимат-къасд гьечӀолъиги лъан, жинде щвелародай гьединаб къасд. Цин квешлъи тезе таваккал гӀелародай абу гьабураб гьаб букӀине гьесул Аллагьасе гӀоло гьабураб жо. Хадуги гъовго насги бергьун, гъолда чӀезе кӀвечӀунани кафарат, гьадул кафарат бахъизе ккела, гӀакӀа кьезе ккела. ЧӀужуялда цӀар ккеларо. Мунагь букӀине гъосе бугониги, нахъоги тухлъи ошибка кканиги гьабиханиги, гьа гьабичӀого гъодиналъун буго гъобго гьа гьабураб рацӀцӀалъиялде ине къасдалда вукӀине ккела рес бугегӀан къадаралда. Жибго чӀужуялъул цӀар цоги жалазда гьедиялдалъун кколаро. Гьадул кафарат букӀуна, гьаб биххараб мехалъ кафарат кьезе ккола. Гьаб заманаялда халмач абун, порча абун, цо-цо жал гьабун батулеб буго руччабаз. Гьелдаса кин цӀунилеб? Гьанже кинха цӀунилеб? Чанго жо гьабула чӀужугӀаданалъ. Гьанже гъолда гъорлъе уна гъобгиха чӀужугӀаданалъ. Порчаби сунде гӀоло гьабулеб, щив вокьизе гьабулеб? Жинде кьураб росги гӀун, цинги росасе адаб-хъатирги гьабун, лъугӀанани гъолъул макъам гъоб бакӀалда тӀобала. Гъолъ гьадав цоясде жахӀда гьабизе, дов цоясде хьула гьаризе, гьав цоялде тӀаде ячӀине, дов цоясде гъоркье ячӀине абун руччабаз тӀалаб гьабизе кколеб жо гуро гьеб. Цадахъ гьаб буго, жинде Аллагьас кьечӀеб чей кьураб жоялда тӀад рахъин ккола гьеб. ШаргӀалдаса бахъарабщинаб жо ккола гъоб. Гьав вокьизе гьабун ватаниги, дов цояв рихине гьабун ватаниги, дов цоясде тӀаде ячӀине гьабун ватаниги, гъо жо ккола шаргӀалда бегьулареб хӀарамалъун бугеб жо гьаби. Цинги цӀунизе ккани, гьав чи цӀунизе ккела, хӀакъикъаталда цӀуни букӀуна, аяталдалъунги букӀуна, аварагасул цинги дугӀа, щибалдалъунги букӀуна, хӀадисалдалъун букӀуна, аварагас гьабураб дугӀабадалъун, асарадалъун букӀуна, гъодинго хъвалеб саба гьайкалли абун букӀуна, гъолда релълъаралъун бугеб бищун лъикӀаб жо букӀуна, щибаб квешлъи иблис шайтӀаналдаса цӀунизе, шайтӀан бухӀулеб дару буго, хӀакъикъияб устарасулгун бухьен-хурхеналда вукӀин. Бокьани вукъуф букӀа гъосул, гьагъадинаб моменталъ ракӀалде щун гьабизе, бокьани рабитӀа букӀа гъосул, бокьани рекӀел зикру букӀа гъосул, бокьани силсила ахӀун ахӀи бай букӀа гъосул, дугӀа букӀа гъосул, гьагъаб аварагасул магӀдиналдехун хурхен бугелъун бугеб линиялдеги лъугьун, гьагъаб линиялдасан хӀалтӀанани гьелдаса кӀодел цӀуни гъосе щибниги жо гьечӀо. Гьал руго второстепенный жал, дополнительный жал руго, гьас хъвалел, дос хъвалел, цояс каранда хъван, цояс махӀабада хъван, цояс гьанада хъван, цояс кагъаталда хъван, кьолел жал гьел руго гьадинго жал. ЦӀакъго дарман къотӀараб бищун ахадисеб линиялъул цӀализе лъалареб, хъвазеги лъалареб, щибниги лъаларелъунги чиясда каранда габурни базе кьуни гурого, цӀализе лъалев чияс цӀализе ккола, хъвазе лъалес хъвазе ккола, устар лъалес устарасухъ ине ккола, муридлъун вугес муридлъи гьабизе ккола. Гьагъаб рухӀияб рахъалдехун бухьен-хурхен гьаби, гьеб рухӀияб рахъалдехун вагьине, вагьизе кӀвей, добехун пробивать гьабизе кӀвей, гьелдаса лъикӀаб дарман гьечӀо шайтӀабазе, жиназе. Гьеб рухӀулеб жо гьеб гурони гьечӀо. Гьаниб хъван буго лъас, чӀужуялъ дару гьабизе кколищ хъван буго лъас. ЧӀужуялъ дару гьабизе ккола, колорадский жукалъ гьаниб хурабас гьабизе ккола гъолъе. Инкар ккун кьолеб суалги гурила, музыкаялъухъ гӀенеккизе бегьуларин абула. Нашидазухъ, мавлидазухъ гӀенекки бегьулин абула. Амма эздаги элги руго хӀарамал алаталгун ахӀулел ратилахъайил. ХӀарамал алаталгун ратиларо дол, гъодинаб музыкалъул дуффуйилан букӀуна, шаргӀалъ хӀалал гьабула дуффуйил абун, гьединго лалуйилан букӀуна, гьединго цо гъолда релълъарал жал рукӀуна. ШаригӀалдаса бахъараб гьакълилги, мехталилги, бертадулги компаниялъе хӀалтӀизаруларел алатал динияб ахӀиялда гьоркьоб хӀалтӀизабизе бегьулеб бакӀал руго. НакочӀойги, хъатчӀойги, цинги къаликӀутӀиги, Гьалда релълъарацинги лалу бачинги, швантӀих бачинги гьагъал жал руго цо гьакъли компаниялъе, квешаб рахъалъе, мунагьалъе, гъодинаб данделъиялъе хӀалтӀизарун хасал гьечӀеллъунги алатал, исламияб динияв чиясул динияблъун бугеб жо ахӀиялда гьоркьоб хӀалтӀизаризе ихтияр кьолеб буго, рухсат кьолеб буго. Реццарал гьечӀонаниги, какги карагьлъиялда гуро хӀарамлъиялда чӀолел гьечӀо. Инсанасул лъикӀаб рахъалдехун, хвелги ракӀалде щвезабулеб, цинги гӀилмуги тарихги ракӀалде щвезабулеб, умумулги ракӀалде щвезабулеб, заманалъулаб хӀалги ракӀалде щвезабулеблъун бугеб, лъикӀлъиялде чи вачун, ислахӀалде вачунеблъун бугеб, ахӀи батаниги, кӀутӀи батаниги, кьагӀи батананиги гьеб жо регьизе гьарула гъодинаб бакӀалда. Квешлъиялде ахӀулеб жо бегьизабичӀониги. Батараб гӀарцуе, батараб гӀи-боцӀиялъе, цогидаб къаялъе щиб хӀукму бугеб? ГӀодоб батараб жо бетӀергьанчи валаризе ккола тӀоцебе, гьелъе хӀукму гьеб буго тӀоцебе. Цоги хадув гӀабдал вачӀине бегьула, цӀогьор вачӀине бегьула, дуца кодоб босизе кколаро, амма босизе бегьула. КвечӀунаниги бегьула кидал, дов нахъа вачӀунелъунги чи, дудасе квешавги, бетӀергьанчи тӀалаб гьавуларевги, нахъе кьоларевги, цӀехоларевги чи ватиялда хӀинкъи бугони дуца босизеги ккола, босун гъо дуца цӀехезе ккола. Рес бугеб хӀалалда гьаниса абун, газетала хъван, радиоялдасан, гъолда релълъарал цоги-цоги рес бугеб варианталги хӀалтӀизарун валагьула. КӀудияв жо батани, хӀайван батанани, гӀемералъун бугеб гӀарац батанани, лъагӀелалъги балагьизе ккола, цӀехезе ккола, гъовги рокъов цӀунизе ккола, холареб, цинги учузлъулареб къагӀидалда хьихьизе ккола. БетӀергьан ватани нахъе кьезе ккола, дуда вихьараб гӀакъуба дуе досги кьезе ккола. БетӀергьанчиго ватичӀунани, дус ихтияр букӀуна дуего хӀалтӀизабизеги, бокьани байтулмалалъе кьезеги, гьадинаб жо буго абун определениегун цадахъ кьезе. Нахъа цеве дов чи ватанани, дов чиясда гьарила гьадинаб жо гьабун букӀана гьалъие. Дос танани тун букӀина, течӀони нахъе кьела, кьураб бакӀалдасан. Гьединаб къагӀида букӀуна. ГьитӀинаб кӀудияб жоялъе батӀи-батӀи къагӀида букӀуна. Цоги бегьулелъун батани баян гьабизе бокьилаан бищун хъизан гьабизе лъикӀал санал кидал гӀадин лъикӀаб бугеб гьаб заманаялъул гӀелалъе. Ва гьеб кин бичӀчӀинабила эбел-инсуда? Эбел-инсуда бичӀчӀинабизе рес гьечӀо, эбел-инсуда кодоса кабек гӀарац ватӀа гьабуни гурого. Гьинги кабек гӀарац кодоб букӀаро, щвезе ресги букӀаро, гьез гӀадаталда рекъараб модаги чемоданги рукъги гьабичӀо, гьел васасе чӀужуги яс рукъалде кьоларо гьез, бетӀер къотӀани. Гьелъ буго гьаниб хъамиги цӀогьги гӀемерлъун. Хасго чияе абу-абураб ясал хъами буго гьанже мода. Гьеб жоги нилъеца абунаха, дуе Аллагьас кьечӀеб, цогиясе кьураб. Дармида тӀадвахъе батаниги, руччабада тӀадвахъе батананиги, цинги гьединалъун бугеб пишаби гьаруги абуна. Жиндир чи тӀакӀ лъачӀеб, цӀехезе цӀехун, балагьизе балагьун, анкьго нухалъги борцун, балагьизе ккола яс. Цинги заман гӀолохъабазе ясалъе васасе заман буго балугълъараб мех. ЧӀужу ячинчӀого чӀезе кӀолареб хӀал бачӀараб мех васасе чӀужу ячине ккола. Росасе инчӀо йикӀине чӀезе кӀолареб хӀал бачӀани ясги рукъалде кьезе ккола. Эбелалъ гъолде гьикъизе ккола, щиб хӀал дур бугебилан абун мех-мехалъ. Инсуца васасе гьикъизе ккола, чӀезе кӀолеб хӀал бугищ гьечӀищ. Ирга щвараб мехалъ васасе чӀужу ячине ккола. Жив-жив чиясул психологияги, жив-жив чиясул шагьват-гьаваги букӀуна батӀи-батӀияб. Жив-жив чиясул яхӀги букӀуна цинги батӀи-батӀияб. ЯхӀ гьечӀев чияс хехго ячине ккола, яхӀ бугев чияс сабру гьабизе ккола. Эбел-инсул рокъоб бугеб ресалъухъги балагьизе ккола. Уговорить гьавизе бегьула васас эменги, ясалъ эбелги, бегьулеб батани хехаб рукъалде кьейилан. Жунублъарав чияс батилаха, черх хъублъаралъун вугев чияс, бихьинчи ватаниги, чӀужу ятаниги, батӀалъи гьечӀо вирд гьабизе бегьулищ? Черхги хъублъун щай гьабулеб бугеб гьаб? Рес гьечӀо вукӀине бегьула, гьоболлъуда вукӀине бегьула, гъолда релълъараб цоги туснахъалда вукӀине бегьула, армиялда вукӀине бегьулелъул чи бокьухъен, гъодинаб бакӀалда таяммум хӀалтӀизабула. Рес гьечӀеб лъел, рацӀцӀалъи гьабизе рес гьечӀеб бакӀалда таяммум хӀалтӀизабула. Таяммум цинги дова рикӀкӀадеги ун, ракьул гӀерекъ балагьизе кколаро, къададаги бегьула, цинги чӀабаралдаги бегьула, цоги ракь абу жинда цӀар бугеб гъолъул родалдасан бегьула, кӀудияв жо гуреб, черх хъублъарасеги, какичури биххарасеги лъим щвезегӀан заманаялъе гӀола. Дица ният гьабуна паризаяб как хӀалалъизе батаниги, цоги дуца Къуръан цӀализе хӀалалъизе батаниги, цоги гьабулеб вирд хӀалалъизе батаниги, гьабулеб жо гьаб пиша, гьаб жо хӀалалъизе букӀине паризаяб таяммум гьабизе абун ниятги гьабун, бацӀцӀадалъун бугеб ракьалъул дагьаб асар гьумералдаги киса-киб щвезабула, кӀиябго рукьалдаги киса-киб щвезабула, кӀудияв жо гуро гьеб. Гьеб мехалъ гъос бокьараб жо гьабила. Жиб-жиб ирга щвараб жо гьабила жиндир щибалда рекъон. Лъим щвани, ресги рекъани, лъеда гъоб таяммумалъул расчёт ккола гъолъул, иш лъугӀула лъеда аскӀо щванани, лъим хӀалтӀизабизе кӀванани, ресги рекъанани, лъим щвезегӀан, лъеда аскӀо щвезегӀан таяммум хӀалтӀула. Гьеб Абу ХӀанифа имамасул мазгьабги буго, цоги къавла буго, Цинги лъим аскӀоб бугониги, дагь лъеде инегӀан гьоркьо заманалъгицин таяммум бегьила, гъоб моменталъги каки чуриялда рацӀцӀалъиялда вукӀине къваригӀарав чиясе абураб. КӀиябго суждаялда гьоркьоб кигӀан мехалъ чӀезе кколелила? Абизе жо батани, гӀеза мехалъ чӀезе бегьула. АттахӀиятуялдаса цӀикӀкӀинабизе лъикӀаб гьечӀо, аттахӀиятуги салаталдаса цӀикӀкӀинабизе лъикӀаб гьечӀо. Амма гьедигӀан мехалъ нилъеца щибха абулеб? Дов гӀарабаз халат гьабула, суждаби кутакалда кӀал ккун моцӀалъ. ГӀодов чӀварав нодо унтулев вукӀуна, лъалебщинаб жоги лъугӀула, хьандезе байбихьула. Рокъобе хъизан-лъимал хьихьизе гӀура гӀарацги бачӀунеб бугонанила. Масала, бицунеб буго гӀемераб жо, КамАЗалила, цинги прицепила, дача. ГӀемералъун ругел жал, тукен, гьебгощинаб хайир гӀарацги букӀаго, щибаб къойил хъолеб буго гӀи-боцӀиги. Гьебги гӀоларого, гьеб хӀалалаб букӀунищила чиясе? Щай букӀунаре хӀалалаб бугонани? ХӀалалаб жоялъе гӀей букӀунаро. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалам, кӀиго чи вугила жо гӀоларев, гӀелму тӀалаб гьабулевги, магӀишат тӀалаб гьабулевги. «Манхумани ла яшбагӀани», абун бугоха, «тӀалибул гӀилми ва тӀалибу», магӀишат абизе ккела гьанже. «ТӀалибул мал» абула васда. Гьанже гӀелму тӀалаб гьабулев чи гӀелму гӀоларо, гӀелмуялъулги ахир букӀунаро, цинги боцӀулги букӀунаро ахир, хӀалалаб бугонани гьесие кигӀан бокьаниги гӀела, гьав букӀине бегьила, жиндир нухдасан тӀалаб гьабизеги бегьула жо. Нилъер мунагьал чураб Гьарзуласул дагьищ букӀара гьеб? Цинги жодода гъим бихьаралъун КамАЗ букӀаниги, прицепал букӀананиги, гьеб жо Аллагьасул нухалда хӀалтӀизабизе тавфикъ кьеги. Вахъун чӀун лъел тӀагьарат гьабунани как бегьулищила? Вахъун чӀун гьабуниги, вегун гьабуниги рацӀцӀалъи цӀунизе ккола. ЖинтӀе брезгат гьабуларе хӀалалъ, цӀунизе ккола рацӀцӀалъи цӀодорлъиялда, хъублъиялдаса цӀунизе тӀадаб буго. ТӀагьарат гьаби гуребги. Цинги тӀагьарат вахъун чӀун гьабулеб мехалъги цӀунизе бегьула цӀодорлъиги, гъолдаса цӀуниги букӀуна чанго жо. Цинги хӀакъикъаталдани ШугӀайб афандияс рахӀимагьуллагь хъван буго гъосул щибалда, гӀалайгьиссалам аварагас вахъун чӀун гьабулаанила лъел тӀагьарат, гъодила мугъзал унтиялъе дарулъун бугилан хъван буго гъоса. Амма рацӀцӀалъи цӀунизе ккела. Гьединав имам яги будун вугонила гьезда хадув жамагӀат как базе бегьулищила? РацӀцӀалъи цеве вугелъун вугев чиясул хъублъи букӀин лъанани нахъ вугесул икътида бегьуларо нахъвилълъин. Гьеб ишкалалги васвасалги, гъо чи рацӀцӀалъиги гьабулев варагӀги бугев саламатав чи гуро цеве вукӀунарелъул. Цеве вугев чиясда цинги рацӀцӀалъи букӀин лъарасда нахъе нахъвилълъине бегьула. Хъублъи букӀин лъалев вугони бегьуларо. Цо-цо гӀалимзабаз абулила, стакан букӀа, 5 грамм букӀа, мехтулеб жо гьекъанани, 40 къоялъ бараб как ккураб кӀал гӀибадат щоларилан. Гьедин батани, чанги дарабазда гъорлъги букӀуна спиртги, гьеб кинила букӀинеб? Даруялда гъорлъ бугеб жоялда спиртги абуларо, гӀаракъиги абуларо, коньякги абуларо, гъо буго, гьагъаб дару цӀунизе гӀоло гъорлъ лъура, калачӀого букӀине, хвечӀого букӀине гъорлъ лъезе кколеб жо, гъолда гъорлъ бугелда гъоб цӀар абуларо. Инсанасул гӀакълуги гӀилмуги хвезабулеб гьечӀеса нахъе. Гьагъаб даруялъе ислахӀалъе бугеб жо ккола гъов, гьагъаб часть гьечӀого гӀолареб жо. Гъолда абураб цӀар, отдельно живго жиндалъунго чиясе хӀалтӀизабизе жо бегьуларо. БукӀине кколеб, бусурбаналъунги врачас даруялъе дарулъун бихьизабураб жо дару букӀуна. Гьекъолеги мехтулелъун бугеб жо гъов, гьекъолеб мехтулелъун бугеб жо букӀуна. РахӀимагьуллагь, МухӀаммад икъун буго, гъо меха букӀана, транил одеколон, гъодинал одеколонал. Гъо махӀалъе тӀаде тӀезе бегьилищил абун. Гьеб мехтиялъе гьекъолев чиясе бегьиларил, хӀарамаб букӀинил, хъубаб букӀинил абун буго. Бегьуларесе махӀалъе биччараб жо бугел, махӀалъе хӀалтӀизабизе бегьилин абун буго. Гъо чиясухъ балагьун букӀунавги. Гьанже дида абулеб рагӀана, чӀужуялъ росасул рас къунцӀизе бегьуларилан, бегьулеб батани гьеб битӀараб бугищ, баян кьейила. ЧӀужу росасе адабалъеги, хъатиралъеги, рацӀцӀалъиялъеги йижарай гӀадан йиго, ячарай гӀадан йиго. ЧӀужуялъги гьабичӀо лъица гьабилеб, чер чиясдайищ гьарила гъоб? Живго абулеб рагӀулахъ дидаги гьебха, чӀужуялъе росасул цинги рас къунцӀугила, малъ къунцӀугила абула жал дида лъаларо гьелъул. Йиго шаргӀалдани бегьунгутӀи щиб букӀине. ЧӀужуялъ бацӀцӀа-бакъад гьаби ккола гьас, чӀужуялъулги гьабизе ккола. Кколещина рацӀа-ракъалъи кӀиго квер буго кӀиялго. Дида абуна росасдаги чӀужуялдаги гьоркьор лъимер бегизабизе бегьуларилан, гьеб унеб жо бугищила? Росасдаги лъадиялдаги, жодорго тӀалабазда гьоркьор гъолги рукӀун лъимер бегизабизе бегьуларо гъоб рокъоб гӀаги, лъикӀаб гьечӀо. Гьадинго лъимер кьижизабизе, аниги добаги бегизабизе бегьула. Дун йиго 40 соналъе яхарай гӀадан, цониги чияс дун ячунейги гьечӀо, росги дие цӀакъ къваригӀун вуго. ХӀарамлъиги бегьулеб гьечӀо, щиб гьабизе шаргӀалъ кколеб? Гьаб дибирзабазул гӀайиб буго гьаб. Рос къваригӀарай чӀужуялъ гӀарза кьезе ккола дибирасухъе хъван, гъос долъе росги валагьизе ккола нормальный. Гъоб базаралда бичулев чиясе бищун дарман къотӀараб жо буго, гьас бичулеб жо къваригӀарав чи дандчӀваларев вукӀуна. Росал къваригӀарал руччабиги руго, руччаби къваригӀарал росалги руго, дибирасдалъун нух бахъизе ккола гьез. Гьеб къагӀида буго, правило буго. Суал. Рузман балеб мажгит буго кӀиго этажалъул, кӀиабилеб этажалда мажгиталъуса нух гьечӀо, къватӀисан сверун ине ккола. Гьенир гьел кӀиабилеб этажалда ругезул рузман щолищила? Цинги цо лестницаялъ чӀвазе ккела гьаниб гӀодобехун рачӀунеб хӀал, гьадин абула гьанже гъоб хурхен бугеб бакӀ тун. Цинги церехун гурого, хурхен бугеб бакӀ тун нахъехун ругел чагӀазул бегьуларилан абулеб къагӀида букӀуна, амма цо тӀохитӀ бугони бегьулиланги абула, гьелъул къагӀида цо мухӀканав дибирасда гьикъе. Гьел жаваб кьола. Цо тӀохитӀ бугеб жоялъе бегьунгутӀи букӀунарилан абула. БатӀа-батӀа аден рукъзалъун гьечӀонани. Дица ккун букӀана бецӀун кӀал. Дихъа гьеб хвана чӀужугун вукӀун. Дица гьелда щиб гьабизе кколеб? Нахъеги бецӀила гъос цо къо гуресда, Рамазаналъул заманаялъ, Рамазаналъул къо, Рамазан моцӀалъ хвезабунани гуро гъосде кӀудияб гӀакӀа гьечӀо. Цогидаб заманалъ хвезабунил абун гьесде гӀакӀа гьечӀо, гъобго къо бецӀизе ккела. Черх чурулагон кодоб бугеб гелалдаса квералдеги чвахун гьениб ведрони жани анани, гьелъеца черх чуризе бегьулищ? Кверги бацӀцӀадаб бугонани, гелги бацӀцӀадаб бугонани, гьасе жани къотӀи тӀинкӀараб жоялъул кӀудияб авария букӀунаро. Жибго гьасул истигӀмал гьабураб, цо лага-сан чурараб ниятгун цадахъ гьасул кверги бокьараб точка чурараб лъим гъой жани анани бегьуларо. КӀиго къулгӀалде бахун гьечӀелъул, истигӀмал гьабуралъун бугеб лъим лъун гъой жани анани бегьуларо, хутӀанани бегьула. Гъодинаб жоялъе гӀиси-бикъиналъун бугеб жо бегьунгутӀи абураб жо абулароха. Гьанже гъибат гьабизе тӀамуразейищила, мунагь цӀикӀкӀараб бугеб гьабуразейищила? Гьанже гъибат гьабуращинав чияс, жо пуланав чияс гъибат гьабизе тӀамунил абулеб къагӀида буго, жинда нух балагьулелъул чияс. Бокьараб жоялъ нух балагьула чияс. Лъицани тӀамуларо чи гьабуге гъибат. Гъибат абуралъун бугеб жо мунагьлъун рикӀкӀунаро, гъибатлъиялъеги малъуларо, жиб решат гьабулеб бакӀалда гьабунани. Гъосул пасикълъиги, гъосул бидгӀаги тӀаса инабизе мурадалда бицинеги, рехсезеги, цогиязда лъазабизеги, нилъго гъолдаса рикӀкӀалъизеги, бицинеги кколеб, решат гьабизеги кколеб, тӀаса инабизе хӀалтӀизеги кколеб, гьадинго кӀалаб реццинлъиялъе, гьасда досда рагӀизе букӀине, нилъго реццизе гӀоло, дов цояв какизе гӀоло гьабуралъун бугеб жо мунагь букӀуна кин гьабунаниги. Дун ккола шагьаралда жанив маршруталда хӀалтӀулевлъун вугев, маршрутник ватилаха, цоги мазгьабалда хадув вилълъун каке чуризе бегьулебищила? Гьанже бегьулеб батани гьеб каке чуриялда как базе бегьулищила? Гьас батилаха маршруткалда рекӀараб мехалъ, гъоваса гӀарац жо босулелъул, гъолда чӀужугӀадан квер хъванани биххулищ абураб жо букӀине кколеха гьасулеб. Цинги чӀужугӀаданалда, нилъер мазгьабалдани биххула кигӀанги лъикӀ. Гьаб заманалъ чӀужугӀадан йихьаниги биххил абила дицаги. Каке чури биххилари гӀадан чӀужу йихьуларо гьанже. Цинги квер хъвани биххичӀоги букӀунаро, гьанже балагьараб мехалъ гъо мазгьаб хвезабулеб, Египеталда цӀаларалги, къотӀехун цӀаларалги чагӀаз, гъо мазгьабазул цӀарги бахъичӀого, имамасул цӀарги бахъичӀого, жубон жоги гьабун кьолеб буго фатва, чӀужуялда хъванаги биххуларил, гьадин додинги хъваниги биххуларил, амма хвезабулеб буго мазгьабазул, истилахӀго хвезабулеб буго. Гъодинаб бакӀалда, дарман къотӀараб бакӀалда чияс бегьила, цинги шагьваталъе гӀоло хъван гьечӀелъул, хъван ун борчӀун буго, кӀутӀун ун буго, какил гӀужги щун буго, гьанже дарман къотӀиялъул чияс базе бегьула, гъосда лъалеб буго гъодиналъул мазгьаб букӀин. Нилъеца гьединго дов тӀавафалда сверун, КагӀбалда довехунги гьабулелъул гьеб. ЧӀужугӀаданалда хъван борчӀун анани, дозул мазгьабалда нилъее биххиларо, гъодинаб жо букӀина гьанибгиха. Доб лъай гӀела. Амма гъодинаб рес гьечӀеб, зарурат-гьеги гьечӀого гьадинго тӀадагьго цинги биххуларо, хъвазе бегьула абуралъун бугеб фатваги кьун гьеб жо хвезабизе бегьуларо. Низам букӀине ккола чиясул. Цоги, лъинги тӀад букӀаго, ай черх хъублъун букӀаго батилаха. Лъеда гъвани лъин хъублъулищила, чуризе ният гьабилелде. Лъеда хъвачӀого чиясе рес букӀунаро, лъеда хъвазе кколев, лъеда хъвазелъила гьав, срочно кколев, черх лъин тӀад бугев чи. Сунда хъвалев гьав? Лъеда хъвачӀого. Цинги гьав хвараб мехалъ лъим хъублъиларо, ведро батананиги, 40 гӀалде бахинчӀелъун бугеб лъим, гъолда хъвалелъун бугеб квер бацӀцӀадаб бугес нахъе гъобаса черхалдехун босулеб жо гел хӀисабалда букӀуна бацӀцӀадалъун бугеб квер. Живго лъим тӀад букӀунил абун квер бацӀцӀадаб бугес нахъ квер гелалъул бакӀалда хӀалтӀула. Гъодин анехун босизе бегьула. Квер бацӀцӀадаб букӀине кколаха. Живго цинги квер чуризе, черх чуриялда гъорлъ бугеб квер чуризе абун нияталда жанибе гьани, гъовги мустагӀмал хӀалтӀаралъун лъугьуна, гъодинги бегьизе бегьуларо. Бокьилаан лъазе, тохтур сабаблъун хвел нахъе бахъулищила? Тохтурзабалъида гӀадамал хвезе гьукъулел ругел, щай бахъулареб? Тохтурил абулелъун бугеб жо ккола чиясе Аллагьас кьуралъун бугеб савабал. Рагъде уна чи, кодоб кӀудиялъун бугеб щитги ккун, бронежилетги ретӀун, цинги тӀад бетӀералда шлемги лъун, кинаниги жинда речӀарабги кӀутӀарабги жо щвеларехъан уна, гьагъалъ цӀунула чи. Гъодиналъун бугеб сабаб ккола нилъее кьуралъун бугеб тохтур, нилъер цинги унтиги лъалев, унтиялъе даруги лъалев, нилъее цинги ресал савабалги гьарулев. Кинаниги жо савабазда рекӀ хурхараб, савабазул иналдаса гӀодов унеб жо букӀуна щибаб жо. Бокьилаанила лъазе, гӀакълу чиясе кинан щвезе рес букӀунеб? ТӀоцебе гӀакълу Аллагьас кьезе ккола. Аллагьас кьуралъун бугеб гӀакълу развивать гьабизе, гӀатӀид гьабизе гьабулеблъун бугеб жо тӀоцебесеб гӀелму. ГӀакълуцин тӀабигӀияб жо букӀуна гъоркь аслу. Гьеб тӀабигӀи гӀакълу бугев чиясе кигӀан бокьани развивать гьабизе, гӀатӀид гьабизелъун бугеб савабал рукӀуна, хӀалбихьиялги рукӀуна, гӀелмуги букӀуна, гӀамалги букӀуна. Цинги мушавараги букӀуна, гъолда релълъарал азарго жо букӀуна, гӀакълу гӀатӀид гьабулелъун бугеб жо. Диго гъоркь аслуялда тӀабигӀияб гӀакълу Аллагьас кьун гьечӀунани, гъосе гъоб гъоркье гьечӀелъун бугеб жо сунца гӀатӀид гьабилеб? ГӀабдаласе гӀакълу щоларо, гӀабдал гурелъун вугев чиясе гӀакълу гӀатӀид гьабизе ресал рукӀуна. Гьанже кӀиго эмен вас аскӀов чӀун жамагӀат базе бегьулищила? Цойгияца абула бегьуларин, къиямасеб къоялъ рихьуларил абун. ЖамагӀат бегьулареб жо гуро, кире щолареб жоги гуро. Эмен вас шаргӀалда нугӀлъиялъе бегьуларил абулелъул, гьанже Аллагьас нилъеца ракьалда суждаби гьабурабги, как бараб бакӀалъги жинцагоги нугӀлъи гьабула, аскӀовгесги нугӀлъи гьабула, гъодин лъикӀлъиялъеги квешлъиялъеги гьикъулелъе цӀехолелъул, Аллагьас аскӀов ритӀухъалъун бугеб нугӀлъи бегьизе кканани, вац, цинги вас гъодиналъун вугев чи аскӀов чӀечӀого цоги чи гьоркье тӀамулев, цода дугьер анигӀан чӀолеб къагӀида букӀуна, бегьулареб жо гуро, нукъсанлъулеб жоги гуро. Просто гъолъул буго нугӀлъи гьабизе букӀине аскӀовги посторонний чи вищиха. Бегьулареб жо гуро, рокъов эменги, васги, вацги, чӀужуги гуро, щал вукӀине как базе ккани. ЖамагӀаталъ майиталда базе кканиги щал вукӀинел. Бегьулареб жо гьечӀо, нукъсанлъулеб жоги гьечӀо. Вац-яц барщиялъул щиб тамихӀила букӀунеб? Цо-цояца гьеб нахъа заман буго абун тола. Вац-яц барщиялъул цо-цо тамихӀги букӀуна, цо-цо талихӀги букӀуна. Цинги барщичӀо гӀолариги мех букӀуна, чӀужуял барщизе ккараб мехги букӀуна, чӀужуялъул росас барщизе ккараб мехги букӀуна, шаргӀияб гӀиллаги букӀун, шаргӀияб гӀузруги букӀун, гъо чи фасикъги вукӀун, гъо чи бидгӀачиги вукӀун, гъо чи эбел-инсуца малъура гьабулариги вукӀун, гъосда щиб гьабилеб, къаси къачӀечӀо гаргадулищ вукӀина гъосда, малъараги гьабичӀунани, гьикъараги бицичӀунани, тӀадкъарабги тӀубачӀунани. Цинги барщизе ккарабги мех букӀуна, гъодинаб мехалда талихӀ букӀуна. Амма нилъетӀа гӀайибги букӀун, нилъерго ракӀги хъуба букӀун, рекӀел хъублъи чорохълъиги ккун, цинги чӀухӀи, пахрулъиги букӀун, гӀилла гьечӀого барщараб мехалъ тамихӀ букӀун, нилъее гӀураб тамихӀ буго гьаниб барщиги, ракӀ хвейги. Гъодиналъун буго шаргӀалъул гӀузру букӀун барщизе бегьула, гӀузру гӀилла гьечӀого барщизе бегьуларо. Барщунил абун, цинги гъо чиясе гӀадлуялъе гъосул гъоб тӀабигӀатги, гъосул бидгӀаги, гъосул фасикълъиги хисизе гӀоло гьабулеб хӀалтӀи буго, низам буго гъоб. Гурого гьадинго, додинго цинги жеги гъов вицалъулеги вуго, квешлъулеги вуго, цинги силату-рахӀмуги къотӀун, питнаялдеги, гъолда релълъарал цоги-цоги къосиналдеги кколеб бугонани, гьеб мехалъ гъолъул низам хисула, батӀияб букӀуна хӀукму. Цоги закагӀат абула, бахъизе кколин 1 тоннаялдаса пихъил 100 кила. Цойгияс абула 700-ялдаса 100 кила. Гьаб пихъил мугӀашаратал рукӀуна, одна десятая бахъулелъун бугеб жалха, цинги хуриб хьан мугь инса кьолелъун бугеб жо. Гъолдасан одна десятая бахъула, одна десятаялъул бащалъи бахъула, нилъеца цинги токги хвезабун, моторалги лъун, лъимги кьабгӀун, лъимги барчун, гӀакъуба-къварилъи бихьун, расходалги ун, хьихьараб гӀураб бугонани, одна десятаялъул бащалъи бахъула. Гурого, живго жиналъунго зодаса мачӀара гьадинго тӀамулелъун бугеб каналалъги лъецаги гӀилла нилъеда гӀакъуба-къварилъи расходал инчӀого лъалеб бугонани, гъолдаса одна десятая бахъула. Гьелъул тоннаги 700 килоги лъаларо нусго роце. Нижер росулъ буго цӀураб, жанив чи вукъизе бакӀ гьечӀеб къараб хабалал. Гьениб хӀетӀе чӀезе бакӀ гьечӀо хобалда тӀад гурони. Гьенире жанире къулгьу гьабизе ине бегьулищ, бегьани щиб гьабизе кколеб? ХӀинкъи гьечӀо, хабалал цинги хӀажаталъе гӀоло хобалда тӀад чӀезе бегьула. Ихтияр букӀуна тӀад чӀезе. Квешезе гӀоло, цинги хобалда тӀад чӀечӀеса нахъе, аскӀов хоб бухъулагоги, зияраталъ вачӀиндалги, къолда релълъараб цоги, цинги гамачӀ бахъулеб бугани, ракь бухъулеб букӀаниги, хобал къачӀалеб букӀананиги, жаниб рацӀа-ракъалъи гьабулеб букӀананиги, хӀажалъи бихьун, цинги хабалазда хобалда тӀад чӀезе бегьула, кӀусизеги бегьула. Цинги гьедин хӀажалъи ккун, Къулгьу-алхӀам цӀалун авара букӀунаро гъолъе. Гъо буго хӀажалъи гьечӀого, къваригӀел гьечӀого, квешезе гӀадин, нухлуеги ккун, чороклъиялъеги ккун, цинги гъолда релълъараб цоги хӀай играбазеги ккун, рекеризеги, кӀанцӀизеги, гъолда релълъараб цоги-цоги хабал агьлуялъе пайда гьечӀеб, хайир гьечӀеб, маслихӀат гьечӀелъе гӀоло гурого гьукъараб гьечӀо. МаслихӀат бихьун бегьула. Цоги дица дур цӀар тӀамуни абураб рагӀи, лъабго цӀар тӀамунин абичӀого. Лъабго яги цӀикӀкӀун абунани, цо цӀарищ кколеб, лъабгойищ кколебила? Гьанже дур цӀар тӀамуна абунани, цинги цо цӀар гуро ккеларо, ккезе къваригӀун гьечӀелъул. Гьанже лъабаго абунани лъабаго ккела. КӀиго абуни кӀиго ккела. Лъабгоялдаса цӀикӀкӀун 300 абуниги лъабго гуро кколаро, лъабго гуро букӀунарелъул. Диго хӀакъикъаталда лъабаго цӀар абичӀунани, лъабго цӀар кколаро. Цо абунани цо ккела, кӀиго абунани кӀиго ккела, просто цӀар абун тананиги цо гуро ккеларо, ккечӀо букӀин къваригӀараб букӀиналъе гӀоло. Гьего цӀар цо ккараб мехалъ рокъой ячине бегьула, цинги цӀи гьабизе кколаро магьар жоги, чӀужуялде вуссиналдалъун тӀубала гьеб, кӀиго цӀар ккун батаниги, чӀужу рокъой ячине бегьула, цо запасалъе хутӀун букӀуна, лъабаго кканани, гьелда цӀалдагӀан хъвазе бегьуларо. Лъабго цӀар ккола. Цоги цо цӀар ккани щиб гьабизе бегьула? Гьаб цо цӀар кканани чӀужуялде вуссуна. Гьеб цӀарги бачӀуна, кӀиго запасалда букӀуна. Цинги магьар цӀи гьабизе кколаро батӀаго. Жинго дица дун дирго чӀужуялде вуссана абун, дибирас абуниги, гӀалимчияс абуниги, жинцаго абунаниги, жив чӀужуялде вуссиналдалъун гьеб цо ккараб, кӀиго ккараб цӀар бачӀуна. Цо запасалдаги хутӀула, тӀокӀаб тӀамизе бегьуларо. ГӀилла гьечӀого магьари цӀи гьабизе кколищила? ГӀилла гьечӀого кколаро батӀаго, амма суннатаб буго. ГӀиллайилан абун нилъеда лъалеги букӀуна, лъалареги букӀуна. Тавбу кидаго гьабизе бихьизабула. Щай гъоб? Нилъеда лъалеги букӀуна, мунагь лъалареги букӀуна. Гъодинго лъалебги лъалареги мунагьалдалъун жагъаллъулеб жо букӀуна исламалъул бокьараб хӀукму. Чи риддаялде унеб, куфруялде унеб, ширкалде кколеб жо букӀине бегьулелъул, кӀалалъ абулебги, ракӀалде кколебги, черхалъ гьабулебги, гъолъе гӀоло нилъеца гъо тавбуялда цадахъго магьарги цӀи гьабула. РагӀаби абула магьар цӀи гьабулеб. Живго будун-дибирги ахӀун, гӀалимзабазухъеги ун, цинги чӀужуялъул эбел-эменги ахӀун, гьедина цо кӀудияб къагӀида гьабизе кколаро гӀилла гьечӀого. Магьар цӀи гьабизе кколеб гӀилла гьечӀого. ГӀилла кканани, цинги магьар цӀи гьабизе суннатаб жо буго. Истихараялъул как кин балеб? Цебе хадуб гьабулеб дугӀа кинаб бугеб? Гьелъул къагӀида бице. Алъул гӀезегӀан жо бицине кколаха. Истихараялъул как гӀемерисеб зухӀаялъул гӀужалъ бала. Цинги дугӀаги гъолъул зухӀаялда цадахъ гьабизе бегьула, дугӀа гуребха, йиго как бухьунеб мехалъ отдельно бухьизеги бегьула, цоги каказда цадахъ бухьинеги бегьула. Мисалалъе, дица ният гьабуна какичуриялъул как кӀиго ракагӀат базе, истихараялъул базе, зухӀаялъул базе, ишракъалъул базе, тавбуялъул базе, цинги абун гӀемераб жал данде къазе бегьула, отдельно бухьинеги бегьула. Ният гьабула, дица ният гьабуна истихараялъул кӀиго ракагӀаталъул как базе суннатаб Аллагьасе гӀоло абун бухьуна. Цинги тӀоцебесеб алхӀамалда хадуб цӀалулеб аят буго, хадуб Къул я айюгьал кафирун буго сурат. КӀиабилеб ракагӀаталъеги алхӀамалда хадуб цӀалулеб гьитӀинаб сурат буго, аят буго, хадуб цӀалулеб Къулгьу буго. Цинги салам кьун хадуб гьабулеб дугӀаги буго. Цинги гьеб гъолъул хъвараб бакӀал лъазабизе ккола. ГӀезегӀан жо буго гъолъул. Амма йиго гъодина камилаб бугонаниги, гьадинго просто бухьанани, дица ният гьабун истихаралъул кӀиго ракагӀат базе абун. Рядовой чияс лъалареб, Къул я айюгьал кафирун лъалареб, цинги гъолда релълъараб цоги гъол цӀалулеб истихараялъул аят лъалареб, истихаралъул какда хадуб цӀалулеб дугӀа лъаларес. Гьадинго истихараялъул какги бухьун, салам кьун хадуб, жиндирго рекӀехъги гӀенеккун, жиндир планалда бугеб истихараялдеги балагьун, жиндирго ракӀалде гьикъулеб къагӀида букӀуна гъолъул. Как батаниги истихараялъул, чӀумал цӀай батаниги истихараялъул, мугьал рехи батаниги истихараялъул, макьил кьижулеб мехалъ пал батаниги истихараялъул, гьадинго Къуръаналъул батаниги, киналъулго мурад буго жиндирго ракӀалда бугеб ният мурадалъухъ гӀенекки, жиндирго ракӀалде гьикъи цӀехей, жиндирго гъолде ракӀ унеб бугищ, яги гъоб ракӀалъул отвращение кколеб бугищали балагьизе лъай. Гьагъал къагӀида буго гъолъул. Гьаб лъалесухъе мухӀканго ун гьабизе ккола, гьеб будунерасухъе ине ккола. Вагьабиязе салам кьезе, гьезул чи хвараб мехалъ зигараялъ ине, гьезулгун кинаб бугониги гьоркьоблъи гьабизе бегьулищ? Гьабги чӀалгӀарабго суалал руго гьал киназдаго лъалел, лъаниги цониги соблюдатьги гьаруларел. Цинги вагьаби абулеб жоги гъолъулги щинав чи, муъминчиясул, вацӀцӀадав муъминчиясулгицин букӀуна батӀи-батӀи сорт, вагьабиязулги букӀуна гьединаго сорт. Цинги дагьаб цадахъ гӀахьаллъизе бегьулебги, хвел-хабалъул гӀахьаллъизе бегьулеб, зигарал тӀадгъоркье ине бегьулеб, цинги аскӀов, цинги къазе бегьулеб гӀадинаб буги букӀуна сорт, род гъозул. Цинги къонухалъ гуро рикӀкӀад вукӀинеги бегьуларев, аскӀов къазеги бегьуларев, гӀахьаллъизеги бегьуларев, вихьанани, короткий замыканиеккун дархухъине гуро хутӀичӀебги букӀуна. Цинги гъодина нилъее зарал букӀиналда хӀинкъи бугеб. Цинги нилъедасан гъо чияс пайда босиялда хӀинкъи бугеб бакӀалда аскӀов къаге, гьечӀеб нилъее зарал ккеялда хӀинкъичӀеб, нилъедаса гъосе пайда бахиналда рес ккараб, рекъезабизе ккараб, цинги битӀа-щитӀизабизе ккараб, гъозул гӀагарлъиялъухъ балагьун, росдал жамагӀаталъухъ балагьун, нилъего рес гьечӀолъиялъухъ балагьун, цинги аскӀов къачӀо гӀолареб бакӀалги рукӀуна. Гъодинаб бакӀалда цӀодорлъи гьабе. Гъозул къагӀида гъодинаб букӀуна. Цоги вагьабияз аскӀоре цӀалдезе, гӀилму тӀалаб гьабизе унел чагӀи щал кколел? Гьанже щалха ккела, гъолго чагӀи ккелаха. Гьанже лъалел гъол чагӀиги гӀилму малъулеб мехалъ гӀилму щиб гъозул букӀине, вагьабиял рукӀин лъазабизе ккола, малъулеб гӀилму кинаб бугел лъазабизе ккола. Цинги вагьабияв вукӀинги лъалев, вагьабияв гӀилму малъулевги лъалев чияс аскӀоре лъицаха ритӀилел? Я лъаларес ритӀилаха, яги лъаниги ургъел гьечӀес ритӀила. Ургъелги бугеб, къварилъиги бугеб, гъолъул хӀинкъи, опасностьги лъалев чияс ритӀулароха. Ишкал бугеб бакӀалдегицин ритӀичӀо тезе лъикӀаб буго. Ишкал бугеб жо гьабизе бегьуларо. Суннат батананиги, ишкал бугеб жо ккола нилъер диналъе, нилъер нафсалъе, нилъер цинги черхалъе, нилъер цинги окружающая среда, обществоялъе зарал букӀиналъун бугеб жо, хасго динияб рахъалъ. ТӀоцебе цӀунизе кколеб жо дин букӀуна. Гьеб рахъалда цӀодорлъизе ккола. Хасго нилъ ругел гьаб замана буго цӀикӀкӀун цӀодорлъизе кколеб. ГӀорхъодаса ун цӀодорлъизе ккола. Васасе чӀужу ячине нахъе лъураб гӀарацалде закат кколебищ? Нахъе лъураб гӀарац батана гъосул серебро, золото, закат ккола нахъе хӀисабалъун. ЛъагӀалица нахъе лъунани, цӀунанани, 95 грамм меседил цӀунанани. Цинги гьагъаб цӀунаралъун бугеб жо дин къваригӀар къоялъе, васасе чӀужу ячине батаниги, хвел букъизе батаниги, гьаб нахъе лъураб жо монета, серебряный, золотой букӀун, цинги нахъе лъураб букӀиналъе гӀоло тӀаде ккола лъагӀалил ахиралда. ЛъагӀалдани щварабго, одна сороковая часть, 40 бутӀа кьезе ккола. Жибго кагъат гӀарац батанани, нахъе лъей. Цинги гъоб обороталде биччан гьечӀелъул, кагътил гӀарацалъухъ балагьун, хвел букъизе лъураб батаниги нахъе, цинги чӀужу ячине, цинги ясурасасе кьезе, гъолда релълъарал цоги-цоги гӀиллабазе гӀоло нахъе лъураб букӀиналъе гӀоло, кагъат гӀарац букӀиналъе гӀоло кколаро. Жибго даран-базар гьабулеб, обороталде биччараб, хӀалтӀулеб, бича-хисиялъулаб гӀарацалде тӀаде ккола 40 бутӀа. Жибго гьадинго, гьеб хвел букъизеги, ригьин цӀа гьабизеги нахъе лъураб гӀарциде кколаро, щайгуро гьелъул къадру гьечӀо, къимат гьечӀо, багьа гьечӀо. Хасго нилъ ругел гьаб заманалъ гьечӀо гьелъул, къасирадел хисизабула, хвезабула, къиямасеб къо чӀезабула. Гьаб заманаялда билълъанхъун бугеб кредиталъе къайи босе бегьулищ? Гьеб риба кколищила? Дида битӀунисен бичӀчӀуларо гьаб жо, кредит кина къагӀида букӀунеб, процентал тӀаде кьун босулеб къагӀида букӀунеб батила гьалъулха. Гьеб жо лъалезе гьикъун цӀеханани гурого, цинги гьеб хайир, хъвахъо гӀадалъун батаниги, уснун батананиги, гьанже ругел нилъер ругел хӀукуматалъул банкалдаса босулеб кредит процентал тӀаде кьун бецӀизе кколелъун бугеб жо риба кколаго. Кколареб къагӀида, вариантал лъалесухъан ургъизе бегьула, жиго общий хӀал кколеб къагӀида батилалъул. Аварагас гӀалайгьиссалам абун бугила жиндирго яс ПатӀиматиде. радияллагьу гӀангьа, жинцайила дуе пайда гьабизе гьечӀин, ай шафагӀалъи букӀине гьечӀилан. Гьесул шафагӀалъи букӀине бугищ ва устарзабазул кумек букӀине бугищила? Гьанже гьалъул къагӀида гьадинаб букӀуна. Мисалалъе, аварагас гӀалайгьиссалам абуна: «Ла угъни гӀанки шайъан», гъо кидал абураб, дица дуе расги жо гьабуларил, гьабизе кӀоларил кидал, аварагас гӀалайгьиссалам Аллагьасул рахъаласан босун бачӀараб шаргӀ, дин, ахӀкамал, аварагасул нухда ПатӀимат гьечӀебгӀан заманалъ. ПатӀимат абулеб жо щай гъо хас гьабураб? Аварагасул бищун жинде гӀагарай, жиндир наслу нахъе хутӀулей. Цинги вацгӀаласул чӀужу, жиндирго яс. Гъолде абураб щай гъоб, бищун жинде гӀагарай, бищун жинде йокьулей дуеги дида кӀоларо расги жо гьабизе, дица малъараб нухалда мун йикӀинчӀонани. Исламалда гьечӀонани, дир диналда, шаригӀаталда гьечӀонани, дир дин, шаригӀат, дир суннатги тун, рамкаги переходить гьабун уна йигонани, дица дуе расги жо гьабизе кӀоларо. Гьагъаб жо цохӀо течӀо аварагасеги, аварагасул ирсилазеги, гӀалимзабазеги, цоги-цогиязеги бугеб жо цохӀо гьеб буго. Цинги махул къебедасда цӀула устарлъи лъаларелъул, цинги гъодинго цоги агьлуялъе вугев чи, агьлу гурелъун вугев чиясе гьабизе кӀолеб жо букӀунарелъул малъизеги гьабизеги. Авараг вуго, гӀалайгьиссалам, Аллагьасул рахъаласан, зобалдасан бугеб хӀукму, шаригӀат нухкун вачӀарав чи. Гьагъаб шаригӀат зодосахун тӀасахун бачӀаралъун бугеб бацӀцӀадаб диналъул нухалдасан инчӀев чиясе аварагасда расги жо гьабизе кӀоларо ПатӀимати гуреги лъиениги. ГӀалайгьиссалам аварагасда вихьун, аварагас шапагӀат гьабичӀев чи толей гьечӀо. Амма шапагӀат гьабизе аварагасухъе щоларев чи вуго аварагасда вихьизе гьукъарав чи. Аварагасда вихьуларев чи щив вугев? Аварагасул нухдасан инчӀев чи. Нилъ аварагасда рихьулел хӀалалда рилълъа, шапагӀат гьабичӀо тезе гьечӀо. Аварагасда рихьулел данчӀолеб нух щиб бугеб? Аварагас нилъее лъураб шаргӀалъул нух. КигӀан къадаралда нилъеца авараг вохизавун вугев, Аллагьасул аварагасул шаригӀат дин цӀунун бугебали, по процентном отношении, гьеб къадаралда гурого аварагасул нилъее шапагӀат букӀине гьечӀо. Агьлул кабаирал абула, ахириса агьлул кабаирал, кӀудиял мунагьазул бетӀергьаби. Цинги чи чӀвалебги, цинги цӀагъулебги, зина-хъахӀбалъи гьавулеб, гъиба-бугьтан гьабулеб чагӀи ккола агьлул кабаирал. Гьел чагӀазегицин аварагасул шапагӀат буго кигӀан къадаралда, ахиралда, гъоркьа хутӀаразе хӀисабалда. Ахириса шапагӀат буго, гъолъул бачӀараб хӀадисги буго кьучӀаб. Гьев аварагасдасан рорчӀарал чагӀазегицин Аллагьасул рахъалдасанги буго шафагӀат, бищун гъоркьа хутӀаразе. Бищун гъоркьа хутӀаразе Аллагьасул букӀуна. КигӀан мискъалу зарра гӀадина иман Аллагьасдехун букӀиналъе гӀоло букӀуна. Аварагасухъе кквезе щвечӀел, гъосда рихьизе щвечӀел чагӀазеги, цинги Аллагьасдехун, Аллагьас ахирисеб квералъ шафагӀат гьабулила гъозе, бищун гъоркьа хутӀаразе. Дагьабниги иман букӀун, дагьабниги рокьи букӀун, дагьабниги диналъул шаргӀалъул асар букӀун. Мискъалу зарра гӀадинабниги, кигӀан жужахӀалде кканиги гъорасалъила шафагӀат гьабулеб. Гъодинаб къагӀида букӀуна, гъолъул гьаб цохӀо течӀо жо буго, мисалалъе, гъодинго устарасул шафагӀат букӀине кканани. Цинги устар абулеб жо кколаха аварагасул ирсилав абулеб жо. Гьанже дов аварагас ПатӀиматида абулеб гӀадинаб жо букӀуна, кӀалалъ абичӀонаниги устарасул муридзабадехун цо течӀо гьезде. Дида кӀоларо нужедасан расги жо гьабизе я гьание, я гьадоба, цинги дица малъаралъул нухда нуж чӀарабгӀан къадаралда гуронани. Гьеб рохизе ккараб, рихизе ккараб жо буго гъоб, цо дагьаб гъолъул балагьизе ккола. Гъодинаб къагӀида дословный переводалда абуларо. Бусурбабазул ясалаз берал малъа релълъине кинаб букӀунеб? Цинги щиб гьавил гьанже гьаб, кинавниги чи унтараб унти буго гьаб. Кинавниги чиясе живго берцин вихьизе бокьула. ТӀоцебе къачӀалеб жо куц-мухъ буго, хадуб къаркъала буго, хадуб ретӀел-хьит буго, ахиралда галстук буго, цинги кьенсер бер буго. Амма жаниса рахъ гьечӀо лъицаниги къачӀалеб, жаниса рахъ лъиданиги бихьулеб гьечӀелъул Аллагь гуресда, Аллагь гьечӀеб мехалъ лъида бихьила гъоб. Гьанже амма тӀоцебе къачӀазе кколеб гъоб букӀине кколеб буго. МатӀуялъе валагьидал жиндирго куц-мухъ битӀизабизе ихтияр кьола. Бегьизеги бегьула, чӀухӀдееги гуро, рихьдееги гуро, цӀарицалъ гӀелалоги гуро, жив гӀадамазда гьоркьоб приятно вукӀине, къабулалъун вукӀине. Цинги жиндалъун гӀадамазе зарал ккунгутӀизе, жинда тӀаде чи кӀалъангутӀизе, жив гӀадамазда гьоркьов цинги бакӀалдаги заманалдаги гӀадамаздаги рекъон вукӀине, шаргӀалъул нухалда, ихтияр кьолебгӀан къадаралда. Цинги берал релъизе бегьула кидал чӀужугӀаданалъ, жиндирго хӀалалал росасда бихьизе гӀоло, росасе бокьулеб букӀиналъе гӀоло, гъосе йокьизе гӀоло. Гурого росасдаго гьечӀей гӀадан, цинги гӀадаталъул нухалда бералги релълъун, малъалги релълъун, цинги кьунсурги ретӀун, къачӀан кӀван къватӀияхъин гъоб ккола, рихьдейги ккола гъоб, чӀухӀдейги ккола гъоб, цинги квешизеги ккола гъоб, рокьи-кьалалъеги ккола, жакъа мода гьеб бугоха. Гьеб модаялъул мурадалда бегьуларо, шаргӀалъул тӀалабалда рекъон берал релъизеги, кусмухъ битӀа-щитӀизабизеги бегьула. Цинги жиндаго рокъоб, рокъов вугесда берцин бихьизе, лъикӀ йикӀиналъе гӀоло. КъватӀиб рокъов росасе гӀоло белъараб белъинги, релъенги, ретӀелги зарураталъе гӀоло къватӀи ине кканани, рокъов гьабураб берцинлъи къватӀи бахъинеги бегьула, къватӀи бахъаразда бихьизе гӀоло гуро бахчун. Балъго гӀатӀго бихьаниги авараги букӀунаро рокъов бугелъе гӀоло гьабун букӀиналъ. Жибго рокъов цинги доярка гӀадин йикӀун къватӀи унеб мехалъ бегьуларо щибго жо гьабизе. Рокъов вугесда берцин бихьизе гуро, къватӀир ругезда берцин бихьиналъе гӀоло бегьулареб буго. Жиб-жибалъе жинди чесал рекъаралъун бугеб нияталда рекъон букӀуна, кириги букӀуна, гъосе бугеб балагь-къварилъиги букӀуна. ШаргӀалда рекъон, гъолъул тӀалабалда рекъон бегь гьабунани лъикӀаб букӀуна, гӀаксалда гьабуни гӀакс букӀуна. Малъал релълъун, хӀакъикъаталда гъолда лак абулелъул, лъеца чурун, тӀаса унарелъун бугеб жо, краска гӀадин букӀуна гьагъа малъал релълъунеб жо, гъолдаги лак абула. Цо-цо букӀуна тӀаса унеб, лъеца ун чурулеб. Гьагъаб гьечӀесда нахъе лъеца ун чуруларелъун бугеб жо малъазда тӀад тун каке чури бегьуларо, каке чури бегьичӀони какги бегьуларо. Гьелъе цӀодорлъи гьабизе ккола руччабаз. Малъа релълъин гьеб къиямасеб къо гуро гьеб, цинги малъазухъ балагьулев чи росги вукӀунаро, малъа релълъизеги кколаро, гьумер кӀалалъул балагьунигӀаги, кухӀлу бахине бегьула, сурма бахине бегьула, беразда, щайгурелъул лъей каке чурулеб мехалъ зарал букӀунаро гъолъие. Гъодинаб малъазда гӀадинаб лак, нахъе унареб хна букӀуна цо-цо лак махӀаб, лъеца чурун унареб, гъоб хнаялъги бегьуларо берал релълъине. Лъеца чурун тӀаса унеб, лъим жаниб баккулеб къагӀидалъ гурого бегьуларо доб белъинеги. Гьелъе цӀодорлъи гьабизе ккола. Гьаб суал буго гьанже заманалда шоферзабаздаги клиентаздаги гьоркьоб цӀакъ гӀемер кколеб жо. Масала, шоферас кьола клиентасухъе 100 000 гъурущ. Москваялдаса ресалъухъ 35 000 гъурущ. МахӀачхъалаялде щвезегӀан кьола бугони 40 000 ресалъухъ кьезелъун. Яги клиентас абула, жиндицаго шоферасде, дуца дихъе гьадигӀанасеб гӀарац кьуни, дица дуе ресалъухъ 45 000 яги 10 000 добаса ресалъухъ кьеялдаса цӀикӀкӀун кьелин абун. Гьалъухъ риба кколищила? БичӀчӀизе гьабуни кин букӀинеб? БичӀчӀизе гьабуни лъикӀ букӀина. БичӀчӀанани. Гьаб жо хӀакъикъаталда риба ккезе кканани, гъов къарз хӀисабалда батанани гьаб, къарзалъе кьей. Досухъе къарз кьолеб хӀисабалда, временно хӀалтӀизабе къарз хӀисабалда досухъеги кьола бугонани, гьанив щварахъ нахъе кьезе букӀинелъун, тӀокӀлъиги шартӀ гьабулеб бугонани, риба ккезе бегьула. Амма гьечӀого договориться гьавулел ругонани багьаялъухъ. Базаралда хисулеб жо гӀадин, гьанив ресал договориться гьарулел ругонани, къарз хӀисабалдаги гьечӀунани батӀо риба ккеларин ккола гьедин. Гьал лъалес рекъезе ккелаха. ХӀурматиял адабиял идараялъул гӀалимзабила. Бегьулеб батани, дие чӀван къотӀун жаваб кье гьаб суалалъе. Дун ун вукӀана хӀалтӀизе рикӀкӀад чӀужуялдаса. Лъазабун букӀана берцинго йикӀа абун. Эбел-инсуца дида абухъен. Дун вачӀиналде гьей ятана дир эбел-эмен рази гьечӀеб хӀалалда. Как-динги гьабулеб букӀараб тӀарикъатги гьабун цин тун. ГӀадлу гьечӀеб гӀолохъана ясалда аскӀор къан. Дун рокъо хӀалтӀабазда гъой гьейгун цадахъ хӀалтӀун. Дида абуна эбелалъухъ больницаялде яцалъухъ абун ун йикӀанин абун батлахъай. Дица бахъараб циналъ абуна, дур мекъаб гали лъилгун букӀун нагагь батани, дица мун къотӀарай йигилан. Гьеб бакӀалда дир чӀужуялъулгун магьари бихханищ? Гьанже бегьулеб батани жаваб кье мажлисалдаго. Дир руго гьитӀинал лъимал, анкьгоял. 9-ялда 9, 82 сон. Дица щиб гьабизе абун батлахъалъул. Гьанже гьаб жо батӀаго кинаят букӀин гьаб цӀар абун гьечӀелъул, рокъой къотӀана, мекъа гали ккун батанани абураб кинаят батараб мехалда гьаб букӀине ккола гъосул нияталда рекъон. ХӀакъикъаталда гъолда нахъе йитӀизелъун, ятӀа гьейизелъун абун батанани гьаб кинаят, цӀар ккола, цо ккола. КӀиго лъабго кколаро, цо ккола кинаят букӀиналдалъун. ХӀакъикъаталда асул ниятги гьедин батананиха, гьас абураб мун мекъа хьвадунги ятанани абулеб жо. Гьин кин батаниги, кинаяталда рекъон цо цӀар ккела. Гьалъул хӀакъикъатги цӀехон, гьалдехун вуссине бегьула, кӀиго цӀар запасалда букӀина, чӀужуялде вуссиналъун гъоб цо цӀарги бачӀуна, цо тӀамуралъунги букӀина гьесул, кӀиго нахъе хутӀун букӀуна. Йиго гьабулеб батана гьаб будун дираса дангиман мухӀкан гьабизе кколаха. Дица ячун ятана. Цойгияс йиччан тун лъабго моцӀги инчӀого йигей гӀадан. Дица гьанже щиб гьабилеб? Гьанже гӀай рес бугеб гьабизе ккела гьанжеги. Гъоцин тӀоцебеги мухӀкан гьабизе кколаан гъоб хӀакъикъаталда гьабун гьечӀелъул гъодин ккун бугеб мехалда. Цинги магьари цӀи гьабизе ккела гьанжегӀаги. Магьар дибирасухъе бачине ккела, магьарги цӀи гьабизе ккела, гьанжелъигӀан каратаралдаса ракӀ бухӀизе ккела, гьоркьо каратаралъун бугеб жо, цинги лъангутӀи батанани, Аллагь тӀаса лъугьине бегьула, лъан бокьун гьабун батананиги, лъунчӀода щибха таву гьабун батанани. Гьанже мухӀкан гьабизе ккола эс дибирасухъеги бачун. Жанисан чороклъи бахъичӀого, бакъораб ччугӀа кваназе бегьулищила? Гьоб, чороклъи бакъвазе гьабунани, гьоб чороклъиялъул авар букӀун гьечӀо, кваналеб мехалъ нахъе реханги гӀела чороклъи жаниб бакъвалелъул гъоб. Гьоб ччугӀаялъулъ бегьулареб жо буго, солить гьабулеб мехалъ, коптить гьабулеб мехалъ, кӀудияб ччугӀа жаниб чороклъи гъиз бугелъул гъоб хъубаб жо, нажасаб жо бугелъул ччугӀалда жаниб. Гьагъаб жо коптить гьабуниги, солить гьабунаниги, гъоб гьаналда гъорлъе бессун унила гъоб. Хъублъи чороклъи, гъолъ хъублъулила, чороклъулила, кваназе хӀарамлъулила. Солить гьабулей гьечӀонани, коптить гьабулей гьечӀонани, бакъвалеб ччугӀаялъул жаниса унеб мес чороклъи къотӀи бахъизе кколаро кваналеб мехалъ гурони. Къуръаналъул аятила гӀурус яги авар мацӀалдалъун хъван лъазабизе бегьуларила. ГӀемерисеб гӀаламалда какал авар мацӀалдалъун лъазабун бугелъул эбел-инсуца, гурони как балел чи дагь рукӀунаан. Гьанже бегьуларил абулеб жо, мисалалъе, мацӀалъ щиб хъвананиги, щиб мацӀалъ хъвананиги, английскиялъ хъваниги, гӀурусалъ хъваниги, гӀажамалъ бокьаралъ хъвей, малъулев чи диктовать гьавун малъи гьеб буго основной жо. Сунца хъваниги, хъвазе гьукъал абулеб жо щиб? Жуго жинцаго самоучить гьабун, гӀурус хатӀалдасан, Къуръаналъул гури хӀурупаздасан, къалебги къан, цӀалебги цӀан букӀине кколеб хӀакъ кьун гӀараб хӀарп бахъуларо. Живго гъов щиб мацӀалъ хъвананиги, гъолдаса малъулелъун вугев чи, эбелалъ малъун, инсуца малъун, цо учителас малъун, хатӀ щибалъ хъваниги диктовать гьабун малъулелъун вугев чи вукӀине ккола кӀалди мацӀ битӀарав. КӀалдисан кӀалде босараб букӀине ккола малъи. Сунца хъваниги авара гьечӀо. Малъулев чи къваригӀуна нормальный. Бицанте хъвай бокьаралъ. Дун цеве вукӀана, кидадай как ахӀилеван как базе бокьун, гьанже дун вукӀуна, кинандай дица как балеван ургъел гьабулев какде хӀадурлъизе, лъугьаравго гьуримуч багъарун каке чури биханадай бихичӀодай абун вукӀуна, как балеб мехалъги догъдан тӀирун вукӀуна, чанги каки бихизе ккана дица. Гьеб жо гӀузру батани, гьелъе шартӀал рукӀунищ, дица щиб гьабизе кколеб, дица гьедин вукӀаго имамлъи гьабизе бегьулищ, дун витӀун ккезе гьаве. Чиясул жинда каки чураравлъи лъараб мехалъ как базе бегьула, чури бихаравлъи лъараб мехалъ каки чуризе ккола. Цинги чуру букӀин лъалеб буго, точно биххун букӀин лъачӀеб мехалъги как бала. Якъин тӀаса инабуларо шаклъиялъги васвасалъги. Жиго гьав чи шактариялда васвасалде тӀамулев унти асул ватанани, гъос цӀикӀкӀараб кӀвар кьезе ккола ракӀчӀараб хӀалалде нахъвилълъине, васвас гьас тӀанухъ цӀан тезе ккола. Шактари рехун тезе ккола. Гъодин васвас шактари бугелъун вугев чиясда ракӀалде кканани, гьури анадай абун, инчӀеб букӀуна гъоб. Аралъи лъалеб гьечӀелъул. КӀущ бачӀанадай ракӀалде ккана. КъватӀибе баккун бихьизегӀан инчӀелъун букӀуна гъоб. Гъодин хӀалтӀизе ккола чи, ракӀчӀарабалде, якъиналде, бацӀцӀадабалде бачун хӀалтӀи ккайин кӀванагӀан щакдаричӀого, васвасичӀого. Гьелъ цо квешал хъвалел сабабаллила. Хъванги руго гӀажам мацӀалъ, гьев кколев вуго Къуръанги лъалев, хӀалал-хӀарамги лъалев, лъикӀаб-квешабги лъалев чи, нилъее кумекалъе сабабал хъвазе вихьизавурав чи вуго. Довищ гьале идаралъ чӀезавила? Гьанже гьел квешал сабабал гьарулел чагӀищила гьел? Гьанже лъицани вихьизавун вукӀунаро щуниги чи сабабалги хъвазе. Цинги живго вихьизавун вукӀуна щивав чи жинде-жинде бетӀербахъи гьабула чияс чанго батӀи-батӀи къагӀидаласа. Жиндего изнуниги ралагьула, цинги гьаризе гьарула, ахӀизе ахӀула, чиги витӀула, жиндего ресал гьарула. Чи витӀизавизе букӀине кколеб шаргӀалда рекъалалъун бугеб жоялъ, цинги Къуръаналдасанги, хӀадисалдасанги, гӀелмуялдасанги малъун витӀизавула чиха. Гьанже сабабал хъван абун чи витӀизави гьеб жо кӀудияб, цинги рухӀиялъун бугеб жо ккола гъоб хӀакъикъаталдаха. Къуръаналдасан хъвалел аятал рукӀуна, ислахӀалъул аятал рукӀуна, гъолда релълъаралъун бугеб цоги-цоги жал рукӀуна, гъолдине жал рукӀани гурони. Гъоб Къуръаналъул хатӀалдалъун, Къуръаналъул мацӀалдалъун букӀине кколеб рухӀиялъун бугеб эффект кьезе кканани, гьагъаб жиндир шартӀалдалъун букӀине кколеб по правилу букӀине ккола гъоб. Жиндир шартӀал жаниб данделъарав чиясасанги букӀине ккола. ШартӀал данделъараб заманалдасанги букӀине ккола. ШартӀалгун данделъун хъвай-хъвагӀалдасанги букӀине ккола. Гьадинго дуниго гӀурус мацӀалъги хъван, квегӀа-квералъги хъван, сабабал кьолев чи гьеб жо кьейги гуро, гьеб жо дос байги гуро, досул действие асарги гуро гъоб. Цинги гъоб жоялъул мухӀканлъи цӀехезе ккола чияс. Кин батаниги балай, лъалесаги цӀехон балагье. Поездалда жаниб как кин базе кколеб? Сундаго жаниб щибаб бакӀалда как базе ккола букӀине кколеб шартӀалги рукнабиги тӀуран. Балеб къагӀида батӀи букӀунаро. Къирвалдаги вуссине кколаго, какичуриги букӀине ккола гъосул, какилъ вахъун чӀезе кколаго, вахъун чӀаралъун бугеб, гӀодоб тӀаде къуларалъун бугеб хӀалги цӀунизе ккола, къибладасаги кьуризе бегьуларо, гьедин шартӀал арканал тӀуран бани как букӀуна, тӀурачӀо цониги хутӀанани как букӀунаро, мецӀизе ккола. Гьаб буго кӀвар бугеб суал. Масала, дица гьабулеб буго васасе хъизан, берталъе ахӀулел руго дирго гӀагарлъи, гьудул-гьалмагъзаби ва гьединго васасги жиндирго гьудул-гьалмагълъи. Гьел ахӀарал гӀадамаз бахӀаралда тӀад чӀвалеб буго сайгъат, хӀисабалда гӀарац, бертин лъугӀун хадуб гьеб унеб буго ясалъул эбелалъ нахъе босун. Гьеб сабаблъун ясалъулги васасулги эбел-инсуда гьоркьоб кколеб буго гӀумруялъго цоцазда кӀалъалареб дагӀба-къец. Гьеб гьедин босизе бегьулищ яги хӀалалаб бугищ гьезие? Цинги гьабизего хӀалал бугищ гьикъизе ккола тӀоцебеха. ХӀакъикъаталда бертин букӀине ккола шаргӀалда рекъараб, по правилу гьабулеб, адаб-хатиргун гьабулеб, бихьинал бихьиналда чӀараб, руччаби руччабазда чӀараб, бахӀариги бахӀаравги, жалго жододаги чӀараб букӀине ккола бертин. Кинабниги жоги жубазабун, тӀаде балеб гӀарацги жубазабун, цинги бихьинал цӀуялги журазарун, цинги дагӀба-къецги ккезабун, щиб ккела гъолъул хӀасилха? ХӀакъикъаталда бертиналъул расход гьабулев хазаинасул кьезе ккола бертадул жаваб хазаинас. Жиндихъа унелъулги жаваб кьезе ккола гъос, жиндихъе тӀаде бачӀунелъулги кьезе ккола. Бокьани лъикӀалъул, бокьани квешалъул. Гьанже бачӀаралъун бугеб жо, лъие бачӀун батаниги, кьурасул жиндир нияталда рекъон уна. ГӀадамаз цинги гъоб щиб гӀадин тӀаде бачӀого, жиндир нияталда рекъон бахӀарасул гьесухъе гьесда гурхӀун рачӀарав чи бахӀарасда кодоб кьезе ккела, бахӀаралъе гьелда гурхӀун рачӀарав бахӀаралъухъе кьезе ккела, жиндир лъихъе кьезе къваригӀун батаниги къваригӀарав чиясда кодоб кьезе ккела гӀарац. Дов азбаралде бачӀого, цо пуланав гӀабдалзаби бакӀаризе течӀого, нахъа хадув дагӀбадизе тӀамичӀого. Жо букӀине ккола жиндир нухдаса ниятги гьабун, къасдалалъун жиндир мурад бугев чиясда кодоб кье гӀарац, бетӀергьанги вахъинаве. Гьеб мехалъ кьола жив вищи жиндир бетӀергьан вукӀуна. Гьагъаб гӀодобара гӀарац гъов ккола дагӀбадизе рукӀине гӀисин лъимал тӀаде камитал щвара гӀадина жо. Гьаб бугеб жиндир нухдасан гьабе, жиндир ракӀалда бугев чиясда кодобе квералъги кӀалалъги жо кье. ДагӀбаги ккеларехъан гьабе, бацӀцӀадаб къад гьабе. Хириял диналъул вацал, нилъер бусурбабазул гӀадал гӀемерал праздникал руго гӀурусазулги. Гьезул цониги дагӀба гьечӀо. Гьанже кида кинаб праздник букӀинебали? Щай гьаб нилъер кидаго Рамазан моцӀалъул кӀал кколеб къоялда, Къурбан къоялда кидаго дагӀба букӀунеб? Щай гӀадамал къосинарулел ругел? ГьечӀищ духовный управлениялда гӀенеккулел, цинги бакӀалъула дибирзабазе гьабизе тамихӀ гӀенеккуларезухъа? Гьанже гӀенеккулев чиясе гуро гӀадлуги тамихӀги букӀунаро, гӀенеккуларев чиясе лъицабила гъосе. ГӀенеккулез гьабизе ккола гӀадлу, тамихӀ. ГӀенеккуларев чи квердаса арав чи вукӀуна. Гьанже гӀурусазул праздникил абураб жо, цинги бусурбабазул абуралъун буго жо, гьалъул къагӀида буго, бакъулги букӀуна календарь, моцӀролги букӀуна календарь. Бакъул календарь букӀуна цо къоялъ нахъе кколаре, цебе кколаре. МоцӀрол календарь букӀуна жиб-жиб моцӀалъ кӀиго къо, цо къоялъул плюс-минусалда букӀунеб жо. Нилъер исламиялъул бугеб тарих моцӀрол календаралда бачӀараб буго кидаго. Жиб-жиб моцӀалъ 30 къо букӀунаро, 29-ги букӀуна, 28-ги букӀуна. Цинги гӀурусалъул букӀине кколеб бакъул календарь ккола доб. Бакъулги нилъер гӀурусазул абун гьечӀо доб. Исламалъул буго бакъулги календарь, исламалъул буго моцӀролги календарь. ГӀурус тарих моцӀрол календаралда рекъон буго, исламияб тарих цинги моцӀролда рекъон буго, ай моцӀалха. Рамазаналъул 28-ги букӀуна, 29-ги букӀуна, 30-ги букӀуна. Цинги моцӀ бахчулеги букӀуна, цӀилъулеги къоял рукӀуна. Гьелъул гӀемералъун бугеб цо къоялъ букӀине ккей парз гуро гьеб, тӀада гуро гьеб, моцӀ бихьараб мехалъ ккола, моцӀ бихьараб мехалъ биччан тола. Бихьизе рес бугелъулги балагьула бихьичӀонани. Ресалъухъги балагьун, имканалъухъги балагьун гьевги биччала. Амма нилъер буго гӀайиб, моцӀалда гуро гӀайиб бугеб, моцӀ бихьиялдаги тӀерхьиялдаги гуро гӀайиб бугеб. ГӀайиб буго гӀадамал пачелица гьавунгутӀи, гъоркь ругел рагӀият, тӀад вугелъун вугев хӀакимасе, муфтиясе, имамасе, къадиясе пачелица гьарунгутӀиялда буго гӀайиб. ТӀокӀаб гӀайиб моцӀалдаги гуро, моцӀ бихьи-тӀерхьиялдаги гуро, праздниказдаги гуро гӀайиб бугеб. Малъухъе рукӀанани, исламалъул церехъаз малъухъе чӀанани, цере ругел тӀад ругесеги мукӀурлъанани, паракъат букӀине буго жо буго. Аллагьас тавфикъ кьеги. Макьилъ хъизангун жимагӀ гьабун бихьани, черх чуризе кколищ ва хъизаналда лъазабизе кколищ мун чурдеян? Кколаро. Жинда бихьарас кьезе ккола жиндирго жаваб, хутӀараб жаваб гъос кьезе кколаро. Къуръаналъул кинаб бугониги аят цӀалулаго, «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим» ян башла гьабула. Какилъ цӀалулев «Ваджагьту» цӀалулаго бисмилла бахъизе бегьулищ, бегьулареб батани, гӀилла щиб бегьунгутӀиялъе? «Ваджагьту» буго, Къуръаналъул аят бугонаниги, какий ифтитахӀ абула гъолда, как байбихьиялъе бугеб жо. АгӀузуги бахъилелде, бисмиллаги бахъилелде, Аллагьу акбаралда хадубцун абулеб жо буго, бисмилла бахъани «Ваджагьтуялъул» заман уна. АгӀузу бахъаниги заман уна. АгӀузу, бисмиллагь. Гьагъалъе бахъизе ккола йиго Къуръаналъул аят хӀисабалда, дов каки аятлъун букӀананиги, гъолъул ахиралдаги гъов аят каки рекъезабун хисунлъун буго. Гъоб Къуръаналъул аят хӀисабалда гьечӀо, гъоб ккола каки дугӀа, как байбихьиялъе дугӀалъун цӀалула «Ваджагьту». Бисмиллаги лъоларо, агӀузуги лъоларо. ГӀиллаги лъазе кколаро дуда. КагӀбаялъул рукъ къиблаялъул бакьулъ бакӀ ккола. Щай Дагъистаналда какал югалде балагьун рала ругел? Къиблаялъул бакьулъе, ай КагӀба рукъалде балагьун разе бегьунгутӀи щиб? КагӀбаялда бакьулъе балагьун хабарзе кколеб бихьулев чияс. Лъалев чиясги бакьулъе балагьун базе ккола какал. Югалдехун ралун роларо, нилъ букӀине ккола градусалда рекъон руссине ккола. Нилъер хӀакъалда югалде гуро, востокалде гуро, нилъ рисун руссуна КагӀба рукъалде бакьулъе руссине ккола. Бихьулев чиги, вуссине точно кӀолев чиги бакьулъ вусса, кӀоларелъун вугев чи рахъалдехун вуссуна. Гьеб нилъер гьаниб бихьизабунги рузманалда гъодин буго. Югалде абун руссунаро. Муфтиги какун, идараги какун, кӀудиясул амруялдаги гӀин баларев имамасда хадуб как базе бегьулищ, яги гьев гьедин рараб какал рецӀизе кколищ? Гьанже какал, как буго как. ХӀакъикъаталда, гъолъул рукналъул хал гьавула, шартӀалъул хал гьавула, сихӀаталъул гъадин хал гьавула. Жиго дов чиясда буго ишкал. Дов чиясда жаниб щиб бугеб? Гьав нахъа вилълъаралъун вугев чиясда, дов цеве вилълъаралъун вугев чиясда жаниб щиб бугеб лъазе ккола. Как холеб, как бегьуларелъун вугев досул я гӀакъида батананиги, я какил шартӀ каматаниги, рукну каматананиги, сихӀаталъе жагъалъи кколеб жо нахъа вугесда лъанани, авалалда лъани нахъ вилълъинеги бегьуларо, ахиралда лъани бецӀизеги ккола. Гъодинаб къагӀида, дов чиясул гӀакъида хвараб батанани, квешеде данде вахъаралъун вугев чи ватанани, гъосда цӀарги батӀи букӀуна, муфтиясда данде вахъарав, имамасда данде вахъарав, цинги пачиница гьавуларалъун вугев чи, гъов ккола данде вахъаралъун вугев чи. Гъов чи цевехъанлъун, имамлъун хӀакъикъаталда нилъеца лъицани рехизе кколаро, автоматически живго ватӀалъула. ГӀазлулъулаго. Вихьизе сурат гъосул имамлъун вукӀуна, гӀазлулъарав вукӀуна. Цевехъанлъиялъе, живго паризаялъун вугев какалъе имам имамлъун хал гьабизе бегьула, сихӀат, как бегьи бегьунгутӀи, нахъа вугесда гъосул бегьи лъалеб бугони, бегьула нахъ вилълъине, Гъосул бегьиялъул ишкал бугони, дица абулеблъун буго, я хъублъиялдалъун, я рекӀелъ бугеб гӀакъидаялдалъун, яги цоги-цоги рукну-шартӀалдалъун. Гьеб мехалъ бегьуларо нахъвилълъин. Бокьилаан лъазе, нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьгун кинанила кӀалъарав ва кигӀан заманалъила кӀалъарав? Гьанже Аллагьгун кӀалъай хӀисаб гьабе. Гьанже Аллагьасул калам инсанасул каламалда релълъараб букӀунаро. Инсанасул калам букӀуна жиб рагӀабаздалъун данде гьабураб, хӀурупаздалъун, рагӀабаздалъун гӀуцӀараб, рагӀизе гьаракьги бугеб, цинги сасги бугеб, гӀенеккаралъун бичиясе рагӀизе гӀундулги къваригӀунеб, бичӀчӀизеги кколеб, лъазеги кколеб. Аллагьасул калам махлукъалъул каламалда релълъараб гьечӀо. Бичасул авараг Аллагьгун кӀалъай, дандчӀун гӀодов чӀун, цинги пасахӀатаб, балагъатаб мацӀалалъун, цинги ораторский кӀалъаялъ кӀалъалев гуро вукӀарав. Аллагьасул кӀалъай букӀуна гьаракь гьечӀеб, рагӀи гьечӀеб, хӀарп гьечӀеб, данде гьабичӀеб. Цинги инсанасул Аллагьасул рахъалдасан бугеб рухӀиялъун бугеб рацӀцӀалъи рекӀелъ жаниб хӀасуллъаралъун вугев чиясда ракӀалдалъун рагӀулеб, ракӀалдалъун бихьулеб, ракӀалдалъун хӀасуллъулеб, жинда жаниб къарарлъулеб. Цинги Аллагьасулгун кӀалъаялъеги, Аллагьасулгун мушагьада вихьиялъеги, Аллагьгун кӀалъа мукаламаялъеги заманги унаро, рухӀияб жоялъе заман букӀунаро. Заман букӀуна нилъер къалкъалаялъеги, черхалъеги, гьаб дуниялалъул заманаялъеги. Аллагьасулгун гьабулебщинаб жоялъе заман букӀунаро, Аллагьасулгун бугеб мушагьада мукаламаялъе заман букӀунаро. Авараг гӀалайгьиссалам МигӀражалде ине Жабраилас къватӀе ахӀулеб мехалъ, хӀетӀе тункун бегараб гулгун парччи лъел, гьадабгощинаб Иерусалималдеги щун, аваразабигун жамагӀаталги ран, мукаламалги гьабун, цинги анкьабго зобги тирун, гӀаршалдеги вахун, Аллагьгунги кӀалъан, кинабниги жоги лъугьун тӀадвуссун рокъов щвараб мехалда гъоб парччиялъул лъим бегун букӀинчӀо, гӀодов ун букӀинчӀо. Заман ун букӀинчӀо щибниги. Заман къваригӀунаро, рухӀияб жоялъе заман букӀунаро. Мадда-мудда букӀунаро. ЛахӀзат букӀуна, момент букӀуна, кун фаякуну букӀуна. Гьелда шакда ругел. Цоги таравихӀазда, «Аллагьумма инна насъалукал жанната фа нагӀузу бика мин нари» абурабго кверал рагьизегӀан, полалдайищила лъулъалел, яги гьурмадайищила рахъизе кколел? Баян кьуни бокьила. Кверал киниги рахъизе кколаро, цинги цереккун хадуб гьурмада рахъизе лъикӀалъун бихьизабула кверал кидаго. Амма какилъ магьдинаялъеги, аттахӀияталъеги гурги дугӀабазулъ гьурмада рахъизе рихьизарун гьечӀо. ХутӀараб бакӀалда цере кверал кквезеги суннаталъун буго, цере ккуралъун кверал дугӀа лъугӀидал гьурмада рахъизеги суннаталъун бихьизабун буго. Гъоб бакӀалда нилъее жо гьарулеб мехалъ, цере ккола кверал, нилъедасан жо нахъчӀвай тӀалаб гьабулеб мехалъ, мугъарахъ кколиланги абула. КӀиябго рахъалъе гьарулеб бугониги, нахъчӀвай тӀалаб гьабулеб бугониги, цо хӀалалъ кквезе бегьулиланги абула. Кверал рахъизе кколеб бакӀ гьумер гурого пол букӀунаро. Цоги хӀукумат бугеб заманаялда бараб как вахчун, хӀакимзабазда вихьулареб куцалъ щиб гьабилеб, гьел какал рецӀизе кколищ, муд бахъизе кколищ? Какал хӀакъикъаталда кидал бараб как букӀун батаниги, как лъугьараб как, сахӀихӀлъараб, рукнуги шартӀги тӀубаралъун бугеб как бецӀизе кколаро лъикӀ хӀинкъун баниги, лъидаса бахчун бананиги. Рукну-шартӀ тӀубаралъун бугеб как. Цинги тӀубан батичӀунани гъов, рукну-шартӀ тӀубан батичӀунани, бегьараблъун бугеб сахӀихӀаб как гъов лъугьунарелъул, гъоб как кидал бецӀунги бецӀизе ккола. БецӀичӀо гӀоларо. Цинги как бецӀун, чӀаго виччалъун вугев чиясул как бецӀун тӀубала, муд бахъизе кколаро, кафарат букӀунаро. Какил кафарат букӀуна, тӀад какалги тун хваралъун вугев чиясул, нахъе ругел гъосул, цинги буголъи тарикаялдаса бахъула кафарат, гъосда тӀад парз хутӀун буголъул, гъодинго кӀалалъулги бахъула кафарат. Живго хутӀараб кӀал гьанже чӀагояс бецӀулеб бугонани, гъол гьоркьо аралъун бугеб Рамазан моцӀалъ такрарлъиялдалъун хутӀараб цо-цо къоялде цо-цо муд тӀаде бачӀуна кӀалалъе, кафаратлъун. Живго какалъе бачӀунаро, кидал бецӀаниги бецӀун тӀаса ккола. Абулеб буго, гӀинзунибе лъим анани кӀал холилан, каки чурулеб мехалъ, гӀундузда масхӀу гьабулеб мехалъ, гӀинзунибе лъим кин инчӀого букӀунеб? ГӀундузда масхӀу гьабизе, гӀундузда жаниб тӀолеб жо гуро масхӀу. МасхӀу буго риччаралъун ругел кверал гӀин жанисанги тӀасанги бацӀцӀиялда абула гӀинзуни масхӀу гьаби. Хъат цӀуралъун бугелъин гӀинзуни тӀамиялда абулеб жо гуро. Чурданиги унаро гӀинзунебе, магӀарзухъеги гӀинзунебеги картӀа жаниб лъим чурданиги унаро ине гьукъунани. Цинги жани унегъо цоцахъе рагьараб сквозной нухал гурелъул ругелъул. Цинги унаре хӀалалъ килищ жанибе эзе бегьула бокьараб бакӀалде щвезегӀан, килищ кӀалбиххулеб бакӀалде жани унаро. ГӀералдаги, кӀалалдаги, гӀиналдаги, бадибги. цинги тӀереналъун ругел гӀучӀал, цоги-цоги бегӀералъун ругел жал рикӀкӀад гъварилъулъе жанире гьечӀеса нахъе. Гьеб цинги лъица масхӀуялъги, гӀундуздаги бетӀералда масхӀуялъ как холаро, какичуриялъги холаро. КӀалде, какичурали кӀал ккун бугеб мехалъ кӀалде лъим босизе бегьула, кӀал хулезеги бегьула, мегӀер хулезеги бегьула, суннаталъунги буго. Амма гьечӀо гъварилъулъе гъобе, гӀодобе эхе биччан гьабизе гьечӀо. Жибго кӀалги хулула, мегӀерги хулула, гьебги бацӀцӀуна, бегьула гьеб. Эхе ине бегьуларо. Как бухьунеб мехалъ цояз абулеб буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим» абизе кколин. Цояз абулеб буго, гьеб абичӀого как бухьине кколин, гьелъул мухӀканаб баян гьабуни бокьилаан. АгӀузуги бисмиллагьги бокьараб лъикӀаб жоялда цебе бахъизе лъикӀаб буго. Гьелъе шайтӀан йикӀалъизелъила къваригӀун бугеб. Аллагьасде шайтӀан йикӀад гьабеян гьари ккола агӀузу. Бисмиллагьицинги Аллагьасул рахӀмат цӀоб гьари ккола нилъее тӀалаб гьаби. Жибго какил паризаялъун буго жо гуро гьеб, суннаталъунги гьечӀо агӀузуги бисмиллагьги нияталда цебе бахъи. Бокьараб нияталда цебе бахъизе бихьизабуларо, бахъани бегьула, авара букӀунаро. Паризаяб какалъе ният буго, цинги ният къасд буго, инсанасул рекӀелъ букӀине кколеб къасд буго, паризаябги абизе ккола, гӀуждасеб тӀубитӀунги абизе ккола, къалъул абун цӀарги чӀвазе ккола, цинги гьагъаб тӀокӀаб жо гъолъул гъолда гьечӀо. Паризаяб, тӀобитӀун, цинги гьаб пуланалъунги как мугӀайин гьабиха. Паризаябги абула, къалъулги абула, цинги тӀобитӀунги гӀуждасинги абула. Аллагьу акбар абун рагӀизе ккола. Аллагьу акбаралда жаниб букӀине ккола ният. АгӀузуги бисмиллагьги букӀине кколаро, букӀани авара гьечӀо. Гьекъел мехтел бугеб ригьнаде гӀагарлъи бугин абун ине кколищ? ИнчӀони, инчӀого чӀани гъолги барщула. Гьанже ал заманги гьадинаб бугелъул, цинги гьабун гӀадлуялдеги рачӀунеб, низамалдеги рачӀунеб, цинги нилъеда бакӀа бахаризе кӀолеб, аб нилъ абулеб исламияб жамагӀатал бакӀа бахаризе кӀолеб хӀал гьечӀолъиялда бан, цинги жив инчӀого чӀиялъулъ маслихӀат бугебги букӀуна цо бакӀ, иналъулъ маслихӀат бугебги букӀуна цоги бакӀ. Чиясда лъазе ккола пасалъи, пасалъи цӀикӀкӀунеб. Пасалъи бугеб бакӀ, жив вачӀиналдалъун пасалъи дагьлъулеб. Жинкьа я нечолев, я жинкьа я хӀинкъулел, я гъодералъ ралъун бугеб гьасул уважениялъ, гьасул вачӀиналдалъун гӀемералъун бугеб чороклъи тӀаса ине рес бугеб, яги дагьлъулеб, яги цӀинги жо хутӀулеб, гӀемералъун бугеб тӀаде гъоркье бачун ургъун, шаргӀалда борцун, балагьун рекъезабизе кӀвезе ккола жиндаго. ХӀайизалдасан яцӀцӀалъун хадусан, черхги чурун, гьоркьоб анкьалдасан цогиги дагьабго хъублъи бачӀани, хъублъи чурани гӀей гьабулищ яги черх чуризе кколищ? Алъулги гӀемер-гӀемер буго, къокъа заманалъ чур бицун лъугӀуларо аб. Гьеб къокъго абун тезе бегьула, баян нахъо хадув жинцаго цӀехезегӀан. Какил букӀине кколеб гӀузруялъул заманги тӀаса ун, рацӀцӀалъи бачӀараб мехалда, рацӀцӀалъиялъул бищун дагьаб рацӀцӀалъи абула 15 къоялде. 10 къоялдеги абула. Гьебмех инчӀого рацӀцӀалъиялъул бачӀанани чороклъи, гъобго чороклъиялъул халалъийилан абула илда. БукӀуна гӀемераллъун ругел гьаде-долде журалел, лъекъараб даруялъулги, чорхолъ бугеб унтиялъулги, гъолдарелъара гӀемерал хисабасезулги унтиялъулаб къватӀиб бачӀунеб жо букӀуна. Унтиялъул къватӀиб бачӀунелъун бугеб жоялъеги руго рихьизарурал къоял замана, гьагъалъе чуранани гӀола, жибго чороклъи тӀаса инабунани гӀола, черх чуризе кколаро. Гъоб гъоркь букӀараб какил гӀузруялъул халалъилъун рикӀкӀунел къоязул къватӀиб бачӀараб жо черх чурун мацӀад гьабизе ккола. Суал: рухӀ бахъараб бакӀалъ зани чӀван букӀуна. Гьениб щиб гьабилеб? ДугӀа-салам. ДугӀаги саламги хварав чиясул хвараб бакӀалде щвечӀунаниги, ракӀалде щванщинахъе гьабизе бегьулеб жо буго. Зани чӀван батаниги, гӀаламаталъе гӀоло чӀвалеб жо буго, чӀвазе кколеб жоги гуро, шаргӀияб жоги гуро, ракӀалде щвеялъе гӀоло, цоги гьоболасдаги, гьудуласдаги, гӀагарлъиялдаги ракӀалде щвезе гӀоло, дугӀа-саламалъе гӀоло гьабулеб гӀаламат буго гъоб, гьеб бакӀалда салам кьезеги бегьула. Дуда зани гурелъул ракӀалда бугев, заниялъул бетӀергьан хварав чиги ракӀалде щун салам кьезеги бегьула, дугӀа гьабизеги бегьула, къулгьу гьабизеги бегьула, лъалхъизеги бегьула, бокьараб бегьула. Амма кколеб жо цониги гьечӀо. Векерулагун жамагӀат какде ният гьабизе бегьулищ? Суждаялде как бухьиналъун, Аллагьу акбарги абун ине бегьулищ? Какда нахъ гӀунтӀиялъул жинди-жиндир къагӀида букӀун гьабулеб. Ният абулеб жоги, Аллагьу акбар абун как бухьулеб заманаялъ Аллагьу акбаралда жанибе ине кколеб жо буго, дова рокъоса вахъунагоги, мажгиталъул чалгьалдаса вачӀунагоги ахӀун гьабулеб жоги гуро гъоб батӀаго. Гьабиялъул къварилъиги гьечӀо, ахӀулаго вачӀананиги, гьабулаго вачӀананиги. Амма эхетун вугеб хӀалалда Аллагьу акбар абун лъугӀизе ккола гӀодо тӀаде къулилалде, Аллагьу акбаралда жаниб ниятги хӀасуллъизе ккола, цинги хадуго имам вугеб бакӀалде бокьани гӀодове, бокьани тӀараде. Дида бусурбаби бищун къосине гьарулеб жолъун телевизор бихьула. ГьечӀищ гӀалимзабазул гьелъулгун хӀакъикъат халкъалда бичӀчӀизабизе рес? Гьав ишара бичӀчӀуларесда, тӀилица бугӀаниги бичӀчӀуларил абураб гӀадат буго нилъер. Щивав чиясда лъала, хасго телевизор рокъов бугев чиясда гӀадин, гьелъул пасалъи лъаларо. Лъалареб жо гуро гъоб, лъананиги толареб жо. Зинаялъул гьуинлъи лъарасги толаро гъоб, жужахӀалде рехулеб жо букӀин лъананиги. Гьединго кьогӀаб гӀакъилалде ругьунлъарасги толаро. Цинги зобракьалъул халкъалъ жинагӀана кьолеб букӀин лъананиги. Гьезда гьелъул хӀарамлъиги, гьелъул чороклъиги лъаларо, гьеб чороклъиялдаса ватӀалъун цо дагьаб заман рацӀцӀалъиялда инегӀан. Тавфикъ кьеги рацӀцӀалъизе. Нижер дибирас абула, тӀарикъаталъулги вагьабиязулги бицине жинда тӀадаб гьечӀин. Щай гьес гьедин абулеб? Гьелъул гӀилла щиб? Гьес абула, вагьабиялги нилъго гӀадинал бусурбаби ругилан. Нужеца гьелда щибилан абулеб? Гьаб кагъат хъварас абулегӀан жо абула гьесаги гьес. Бусурбаби рукӀуна, гӀемерал рукӀуна, бусурбаби цохӀо течӀого руго. Бусурбаби вагьабиял ругелги ругел, шиитал руго, эзда жаниб 12 течение буго, гьелги бусурбаби ккола, гьелги аварагасул умматги ккола. Цинги агьлу-суннат вал жамагӀаталда жаниги руго рикьалаби, агьлу-суннат жамагӀаталдасан батӀиял ругел, элгицин ругел бусурбаби. Гъоб жужахӀ гӀадада бижараб жо гуро, алжанги гӀадада бижараб жо гуро. Кинаниги чиясда бицанщинаб жоги бичӀчӀани, бичӀчӀаралда гӀамалги гьабуни, жужахӀ гӀадада хутӀула. ХутӀиларехъан, даимго жаниб ккунгутӀиялъе бусурбаби рукӀананиги, цо дагьаб мех жаниб базе бухӀизабизе, гъоза дагьаб мех базабизе гӀоло руго гъоло, вагьабиялги руго гъол, цогиялги руго гъол, цогидалги, агьлу-сунналъун ругелги эзги балел жужахӀалда. Цинги цохӀо течӀолги нилъ жужахӀалдасан гурого унарел. Щайгурелъул жаниб лъугьунарев щуниги чи гьечӀилан буго, щайгурелъул жужахӀалъе ккелел гӀадинаб цо лахӀзатниги мунагьалъул гьечӀого чи хутӀуларогон. Жаниб хутӀунгутӀи бу къваригӀараб жо. ТӀаде жоялъе даим хутӀунгутӀи. Жив-жив чиясул мунагьги бихьун, жив-жив чиясул гӀайибги бихьун, жив-жив чиясул гӀузруги бихьун гурого Аллагьас гьабуларо судги, судалъул хӀукмуги, гьабуларо жужахӀги, гьабуларо алжанги. Цинги гьеб бакӀалда цере бицараб жиндаго бицине бегьула, жинцаго бицараб гьабичӀо тезе бегьула. РукӀунелъул гӀадамал бицанщинаб жо жинцав гьабуларев чияда бицананиги, гьелъулги букӀуна мунагьги гӀайибги. Жинда бичӀчӀичӀо вукӀине бегьула жинца бицулевги, бицарун рагӀарасдаги бичӀчӀичӀо вукӀине бегьула. БичӀчӀизе гьукъулелъул цо пуланаб гӀакълу гьечӀолъиялъги, лъай гьечӀолъиялъги. Вагьабиял шалали лъанчӀо рукӀине бегьула чиясда. Живго гъорлъго нилъачӀо хутӀизе бегьула, амма бокьун, гьагъазул тӀабигӀатги, гьагъазул гӀамалги, гьагъазул питнаги жинца тӀибитӀизаби гьебали бегьулареб жо. Лъаларогон гъорлъе ккарав, цинги гъорлъа вачӀинагон къватӀивахъинегӀан хутӀарав, гьеб буго гӀузру къабул гьабулеб, бокьун инеги бегьиларо гьелда жаниве чи, лъан хадув гъорлъ хутӀизеги бегьиларо чи. Цинги, амма вагьабия абун, гъолда релълъараб цоги цӀарал абун, бица-бицараб жоги абу-абураги гьабичӀогойил абун, кинаниги чиясде ишанги босун речӀчӀизе бегьиларо чӀвалеб чӀор. Берцинаб букӀине ккела мацӀги, питна ккезе гьукъизе ккела, пасалъи ккезе гьукъизе ккела, ракьуда букӀине ккела, бокьани гуро бичӀчӀилареб, бокьани гуро босилареб. ГӀадан хвараб къоялда зикру киб бачине лъикӀаб бугеб? Хабадайищ, мажгиталдайищ? Мажгиталда бачинебги букӀуна, рекъарабги лъикӀабги цо-цо мех, цо-цо мех къулгьуялда дова чи хвараб бакӀалда бачинеги букӀуна рес. Амма шаргӀалъул тӀалаб-къагӀида буго, хвараб бакӀалда щиб гьабулеб? Чи вукъула, тӀадаб жо щиб гъосда вукъи буго, тӀоцеве чурила, хабалалъе варччила тӀадаб жо, хобги бухъун вукъила, къаналги чӀвала, лъугӀана тӀадаб жо, тӀокӀаб жо гьечӀо гьеб бакӀалда. Паризаяб жаназалъул какги бала, вукъизегӀан. Гьанже тӀаде ругел дополнительный жал руго гьел, лъикӀлъалаби руго. Суннатиланцин абуларо гъолда, цоги элде релълъарал цӀалаги абуларо, амма хварав чиясул дарман къотӀараб хӀалги бихьун, нахъе ругелазул гьесда аскӀов рес бугеб гьабизе ругел, цинги лъикӀлъалабазул рес бугеб жоги бихьун, цинги санагӀалъиялъухъги балагьун гьабула, мажгиталда гьабизе рес бугеб гьениб гьабула вукъизегӀан, хварасе гӀадамал руссун рукӀаго гӀадада, квер кьиялда гӀодор чӀун гӀадада гаргадила рукӀинчӀого мажгиталдеги лъун зикруги бачун рес бугеб жо гьабила. Цинги вукъизегӀан санагӀалъи ккечӀунани, вукъулеб бакӀалда доба гьабила, вачун вачӀинегӀан гьабила. Илдаса хадур гӀодор чӀаралъул гьабила, Къуръан цӀалила, Къулгьу цӀалилеб, зикр бачинеб, цо санагӀалъиялда балагьун гурого гьаб жо гьадин гьабизе ккола абуралъун ругел рихьизарула суннатал абураб нухалъ гьесда хадур рукӀунаро, паризая гьабизе кколеб жо цо буго, суннатал жал гьенир гӀемерал гьечӀо, хварасухъги балагьун, нахъе ругесухъги балагьун, ресалъухъги балагьун, санагӀаталъухъги балагьун, цинги хасго дибирасулги тӀадчиясулги, цинги тӀалабазда гъоркьги рукӀун, рекъараб бакӀалда рекъохъе гьабизе ккола гьедин жал. Мутаваккилуназ 70 000 чиясе шафагӀат гьабулилан бугила гьел щал чагӀи кколел? Мутаваккилуналищ эз шафагӀат гьабулел чагӀийищ? Мутаваккилунал абун цӀар хъвазе лъалев чиясда лъазе ккелаха, мутаваккил лъида абулебали, тӀаде жоялъеги таваккал сунда абулебали. Таваккал абулеб жо. Я кӀалалъ бицун, я черхалъ гьабун, гьеб гӀамал гуро таваккал. Таваккал буго рекӀел гӀамал. РекӀалъ рукӀуна, гӀемералъун ругел гӀамал рукӀуна. Таваккал щиб жо? Гьелдасан цо часть буго, Аллагьги лъай, Аллагьас вижарав загӀипав лагъ живго вукӀин лъай. Я пайдаялъе гьеб тӀаде цӀазе, я заралалъе гьеб нахъе чӀвазе ихтияр кодо гьечӀеб, къуват кодо гьечӀеб загӀипалъун вугев лагъ живго жиндагоги вихьун, я кваназе, я ретӀизе, я чӀаголъиялъе, я хвезе, я тӀаде вахъине нилъеда кодо ихтияр гьечӀолъиги лъан, Аллагьги Аллагьасул сипаталги лъан, живго лагъ жиндагоги лъан, жиндир загӀиплъиги лъан, гьев Аллагьасдехун мугъги чӀван, гьесде таваккалги тӀамун. Цинги ругел санагӀаталги, ругел цинги рухсабиги, магӀишаталъеги, яшавалъеги, низамалъеги, гӀибадаталъеги жинцаги гьарун, рекӀелалъун бугеб мугъчӀвай таваккал Аллагьасде бугелъун вугев чи гьев ккола тӀадегӀаналъун бугеб даража, тӀасиялъун бугеб макъам ккола, гьеле гьеб сипаталъул бетӀергьаби ккола мутаваккилунал, гьединал сипаталъул гӀадамаз шафагӀаталъе 70 000-ги восула, жеги цӀикӀкӀунги росула, ихтиярги кьола гьезухъе. Гьез росулелъун ратаги.